Mɛ ce TPC Plus yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, un ɖɔ un dó ɖokpó ɖokpónɔ mitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó jlɛ̌ ganxixo e mǐ titi tɔn. Hwɛndo wuntun ná dó dó xyá ɖokpó ɖokpónɔ mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e ba sí jǒ amɔ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ ɖě yě nyí, ɖagbe e tíin to é mɛ, ɖě e to sinsɛn gbɔn, dó ná e nɔ ɖe tɔ́n ná mɛ wɛ hɛn mǐ wá kɔ́ e ba sí Kiyɛsá. Yě ɖɔ Kiyɛsá, mɛ bǐ ná nyɔ́ ɖɔ Sɛmɛ kpó Jǐkan mɛ wɛ, to Kɔ́wénu, to Jɛfa. Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpónɔ mitɔn e nyí TPC Plus yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖɔ jlɛ̌ e mɛ mǐ din fí é, nǔ e ba sí vodún nǔmɛsɛn e tíin to hunnɔ Atɔnjítɔ́ sín hwɛndo mɛ, mǐ ná se. Ɖě é ka nɔ yi gbɔn, ɖě é nɔ sɛn vodún lɔ gbɔn, é ná ɖɔ mǐ ná se. Kɔ́kɔ́kɔ́. Mǐ ɖi hǎ we. Bó byɔ́ Atɔnjítɔ́ sín hwɛndo mɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Ényí ɖɔ mi wá fí to jlɛ̌ e mɛ ná dó wá se sɔ́ nɔ mitɔn mɛ, ɖó mǐ mɔ ɖɔ nyɔ̌si wɛ mǐ nyí nǔgbó, mi ka to vodúnhun tomɛ sín nǔ lɛ́ɛ jlǎ ɖó vo to aluwǐ tɔn jí. Mǐ ná se sɔ́ nɔ mitɔn mɛ. Vodún ɖě e nyí vodún e kɔ mǐ te lɛ́ɛ, étɛ́ wɛ hɛn mi káká bó wá jɛ vodún lɔ sín aliwo jí? Mǐ ná ɖɔ ná mi ko mǐ dó byɔ́ xwé lɔ gbe ɔ́, vodún nǔmɛsɛn mǐ ɖó lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ yě ná mi, bɔ mi ná se. Nǔ ɖě hɛn mi mɔ vodún énɛ́ lɛ́ɛ, Sakpata é ɖo fá ce jí. Yě mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xó ɖé ɖɔ yě yí fá, yí fá, yí fá zun. Sakpata ɖo fá ce jí, dan ɖo fá ce jí, hǔn ɖo fá ce jí. Ògǔ ɔ́ wɛ ka sɔ́ wá ba yi tɔ́ xwé ɔ́ ce, wɛ un hɛn nú vodún ce. Tɔ́n ɖo xwé ɔ́ gbe, Sakpata ɖo xwé ɔ́ gbe, gǔ ɖo xwé ɔ́ gbe, dan ɖo xwé ɔ́ gbe. Ɖě ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ nɛ. Mi ba yi gbɔ. Din fí e mǐ ná dó mǐɖée xyá mɛ e to kpíkpɔ́n mǐ to TPC Plus sín yɛdóxyá xwé. Yě nɔ ylɔ́ nyǐkɔ ce ɖɔ Xwɛnu Colette wɛ nɔ nyí. Bɔ nɔ nyí, yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ hunnɔ Atɔnjítɔ́. Mǐ byɔ́ dan sín akpáxwé. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Agbebáví ɖo dan sín akpáxwé. Tlɔ́n sín akpáxwé nɔ ylɔ́ mì ɖɔ hunnɔ Atɔnjítɔ́. Zaan ɖé din nyǐkɔ lɔ ná wá. Tlɔ́n sín nyǐkɔ ná wá. É nyɔ́, mi ba yi gbɔ o. Be mǐ gán ɖiké bɔ mǐ ná byɔ́ hwɛndo mǐtɔn lɔ mɛ bó ná se nǔmɛsɛn e to mǐɖée lɛ́ɛ, ɖě mǐ nɔ sɛn yě gbɔn, ɖě mǐ nɔ wa nǔ étɔn lɛ́ɛ gbɔn, ɖě mǐ ka ko bɛ́, hwenu gbɔn mǐ ko bɛ́, mǐ gán ɖɔ ná mi. Òbú ma d'é mɛ, mi ná byɔ́ hwɛndo mɛ kpó ayǎjijɛ kpó. É nyɔ́. Atínkɛnɖuví akpá lǎfíà. Àlàáfíà. Hunnɔgán Zunfá akpá lǎfíà. Àlàáfíà. Gbeɖé kun malín dó wɛ ná dó. Gbeɖé alɔ sɛ ce dó wɛ ná dó. Gbeɖé Zunfá lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Sakpata dó wɛ ná dó. Gbeɖé Gúcɛ lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Acango lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Dancé lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Ahoho lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé kun malín dó wɛ ná dó. Gbeɖé Saka lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Saka lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Kɔnfo lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Nana lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Vodún lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Sakpata dó wɛ ná dó. Gbeɖé kun malín dó wɛ ná dó. Gbeɖé Zunfá lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé alɔ sɛ ce dó wɛ ná dó. Gbeɖé Ajinyɔ lɛ́ɛ dó wɛ ná dó. Gbeɖé Hunnɔgán dó wɛ ná dó. É nyɔ́, mɛ ce TPC Plus yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi mɔ kpódó hǎngbéhe kpó wɛ hunnɔ Atɔnjítɔ́ é dó kɛ alɔ bó yí mǐ. Ényí ɖɔ é ka yí mǐ, mi wú lɛ́ɛ wɛ é yí mǐ ná, ɖó nǔ e mǐ ná se sɔ́ nǔ étɔn mɛ lɛ́ɛ, kpódó nǔ e é nɔ wa lɛ́ɛ kpó, mǐ ná mɔ bó ná kpɔ́n dó yɛ̌yi jí. Hunnɔ Atɔnjítɔ́, mǐ wá mǐ jí. Mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ vodún hun tomɛ mǐ tíin te, fítɛ́ wɛ é bɛ́ sɔ́n tawun ná mǐ, bɔ mǐ dó dó kɔn ká jɛ din? Fí ɖé bɛ́ sɔ́n tawun. Ɖě un ná jɛ xwé ce gbe, Ogǔ ɖɔ nyɛ kpó kpó wɛ ná zɔn byɔ́ xwé ɔ́ gbe. Donc un bɛ́ sɔ́n Gǔ jí, wá ɖo Gǔ tɔn ɖɔ káká é wá jɛ, bɔ Yɛsu tíntán ɖě ná fɔ xwé gbe fí, Dudúwa sín Yɛsu wɛ un fɔ. Dudúwa sín Yɛsu fifɔ ce mɛ nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Ya Dudúwa. Ya Dudúwa. Bɔ un bɛ́ sɔ́n fínɛ́ gblɛ́gblɛ́gblɛ́, bó wá jɛ dan sín akpáxwé. É ma ka nyí dan mǐtɔn Wěmɛ tɔn, é nyí Gɛ̌n sín vodún, Mamí sín akpáxwé. Bɔ un bɛ́ sɔ́n fínɛ́ káká un wá blá ta étɔn, bó nyí tasínɔ étɔn. Kákáká yɔ́sú, akpá ɖé wá jínjɔ́n ayǐ ɖo xwé lɔ́ gbe kpó nyɛ kpó, bɔ mǐ ɖo fí gblɛ́gblɛ́, ma nɔ ná wá wá. Ma ná nɔ wá, un wá yi mɔ hunnɔgán ce Sísí Jaxa Alɔsɛ, ɖɔ ní secours ná mì. Nǔgbó mǐ bɛ́ sɔ́n fínɛ́, amasin lɛ́ɛ kákákáká. Fífó étɔn tlɔ́n kun ma ní kun ɖé ɖɔ có xwé lɔ́ ná fá, mì ná jínjɔ́n ayǐ ɖo xwé lɔ́ gbe kpó nyɛ kpó. Wɛ un kɛ alɔ ce wǒ lɛ́ɛ, bó yí tlɔ́n bɔ tlɔ́n lɔsú yí mì. Fí ɖé un bɛ́ sɔ́n nɛ́. Mǐ ɖɔ dó mì gbá o. É víví ná mǐ ná ɖi lě e mǐ ná nǔklúmɔ jɛ nǔgo mǐ bó ɖɔ fí e mǐ bɛ́ vodún sín xó sɔ́n, mǐ ɖɔ ná mǐ. É xomɛ hun ná mǐ. É ka zɔ́n xomɛ hun ná mǐ lɛ́ɛ, é xomɛ hun ná mɛ e ɖo kpíkpɔ́n mǐ ɖo jlɛ̌ mɛ lɛ́ɛ kpó ɖó nǔwiwa e xi é nǔwiwa ɖé bɔ gbɛ lɔ́ blěbǔ yí wǎn ná, bó ná nylɔ́ nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ. Nǔ wɛ é nyí, bɔ mɛ lɛ́ɛ tíin ta lǔ yětɔn jí, bɔ nyí yě ka dó go bó dó ba yí ɖagbe ɖé mɔ d'é mɛ lɔ, è nɔ mɔ dó agbaza go ná yě. Mǐ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ vodún he to hwɛndo mitɔn mɛ fí lě lɛ́ɛ, mǐ ko kanbyɔ́ mi ɖo bǐbyɔ́ mɛ ɖ'ayǐ. Mǐ ná ɖɔ ɖětɛ́ jí mǐ jló ná mǐ ní bɛ́ sɔ́n ná mǐ ní ná nukúnmɔ jɛ nǔgo étɔn mɛ e ɖo kpínkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ. Vodún ɖě ɖo hwɛndo mɛ ce lɛ́ɛ, ní mǐ ná bɛ́ sɔ́n mɛ ɖé jí, ní è byɔ́ xwé gbe, mɛ ɖé è mɔ to hɔnto wú wɛ è nɔ dó kó abo ná. Mǐ ná bɛ́ sɔ́n Sakpata azɔ̌wanú azɔn gidigidi jí. Ní mǐ tlɔ́n Sakpata gɔ́n, Ògǔ ɖo fí, mǐ ná yi Gǔ gɔ́n. Mǐ tlɔ́n Gǔ gɔ́n, Lɛ̌gba, Falɛ́gba ce ɖo fínɛ́, mǐ ná jɛ kɔn. Mǐ tlɔ́n mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kɔn, axóxó lɛ́ɛ sín xɔ ɖíe, mǐ ná mɔ xóxó lɛ́ɛ, mǐ ná mɔ dan sín xɔ bɔ ɖ'é wú. Mǐ tlɔ́n fínɛ́, mǐ ná yi mɔ tlɔ́n kun ma ní kun ɖé abǐ afɔ. Vǐ étɔn ɖě nɔ gɔ́ nɔ lɛ́ɛ zán ɖi din yɔ́sú ná byɔ́ xwé gbe, è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ Bangéɖé kpó Sakla kpó, yě ná byɔ́ xwé lɔ́ gbe. Eyɔ́. Mǐ ná yi vodún Sakpata. Fítɛ́ vodún Sakpata te dó? Sakpata ɖíe ɖo é ɖe alɔ ce jɛ wú é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ azɔnwanɔ. É ɖu gbɔ̌ gban bo yi ɖokpó gbe. É ɖɔ mɛsibatɔ́ kún nɔ dó cokoto a ná sí cawlo cawlo. Nya ce wáyi wáyi tɔ́. É ɖɔ mɛ tɛ, é ɖɔ mɛsibatɔ́. É nɔ mì nɔ dó cokoto. Étɛ́ ɖɔ é te bo ɖɔ mɔ̌? É nyí mɛɖé bɔ asi nɔ sukpɔ́ dó e. Vodún Sakpata lɔ. É mlɔ ze nú bɔ é mlɔ hɛn nú bɔ mɛɖé nɔ yí sɔ́n si. Wɔ nɔ yí mɛtɔn, é mlɔ yí etɔn. Ɖó vodún ɖé bɔ étɛ́ a ka ná wa bo ɖe Sakpata kpo ɖo ayǐ gba é jí wɛ mǐ te bo xó ɖɔ ma. È ma gán ɖe Sakpata kpo ɖo vodún ɖé kpékpé mɛ, wú wɛ nyí vodún lɛ́ɛ bǐ sín gǎn. Sakpata nyí vodún lɛ́ɛ kpó sín gǎn. Vodún ɖé kpékpé Sakpata jí é ná jínjɔ́n. Mǐ tunwun kpɛɖé ná mɛ e kpíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ bó ɖó é mǐ lɛ́ɛ mǐ nywɛ́, bɔ hǔnví mǐtɔn lɛ́ɛ nywɛ́, mɛ e ɖo kpíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ ma nywɛ́ nǔ e zɔ́n bɔ mǐ dó ɖɔ ɖɔ Sakpata wɛ nyí vodún lɛ́ɛ bǐ sín gǎn nɛ́. Nǔ e zɔ́n bɔ Sakpata nyí vodún lɛ́ɛ bǐ sín gǎn wú wɛ ɖó ayǐ. Wú wɛ nyí ayǐnɔ. Ayǐ jí mǐ te lɔ. Wú wɛ nyí Sakpata. Donc étɛ́ mɛɖé ná wa bo ma nɔ ayǐ jí? É ná nɔ é jínjɔ́n wɛ. Donc wú wɛ zɔ́n bɔ tínmɛ tɔn mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ wú wɛ nyí mɛxó ná vodún lɛ́ɛ kpó. Ní vodún ɖé ma ka dɔn Sakpata dó ahwan mɛ, é ná kpo kpɛɖé ní dó kpé. Ní a ɖe kpo ná hwe. Étɛ́ wútu? Ná ka wa gbɔn a ná jínjɔ́n jínjɔ́n ma. A ɖe kpo bo jínjɔ́n jí, é ma kun mɛ bo yí we. Donc akpá ɖě xwé wú ɔ́ xwé tɔn ɖe nɛ́. Mɛ ce TPC Plus yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ bɛ́ sɔ́n vodún Sakpata ɖo azɔ̌wanɔ ɖɔ mɛsibatɔ́ mlɔ dó cokoto, é ɖu gbɔ̌ gban bo yi ɖokpó bo yi ɖokpó sín gbe. Ɖě hunnɔ ɖɔ gbɔn wɛ mǐ lɛ́ɛ ma nyí hunnɔ tɔn, amɔ̌ ɖě ɖɔ gbɔn wú vɔ ɖɔ mǐ te. Mǐ ka ná kanbyɔ́ é din fí ɖó é ɖɔ é ɖu gbɔ̌ gban. Gbɔ̌ gban lɔ è nɔ nɛ hwɛ̌ kpó é dó nɔ wa azɔ̌ ya, kabǐ lǒ wɛ nyí bɔ è dó dó nǔ e mǐ ná kanbyɔ́ hunnɔ mǐtɔn atɔnjitɔ́ é wú n'i. Eye o, é mɛ nyí gbɔ̌ gban é nɔ yi cóbó nɔ yí gbe. Asúkayíkɔ étɔn nyí mɔ̌. Asúkayíkɔ étɔn wɛ nyí. É ɖu gbɔ̌ gban bo yi ɖokpó gbe. É nyɔ́ bɔ nɛ̌ nɔ sɛn gbɔn, nɛ̌ nɔ xyɔ́ gbɔn? Oo, a ná xyɔ́ Sakpata ɖě a fɔ́n afɔ́nnu. Ní vǐ fɔ́n afɔ́nnu nɔ é nɔ dó gbe baba. A li ta yě nɛ́ bó kan xwé byɔ́. Bɔ sin ɖě é nɔ zán tawun, ní é ma zán jǐ nɛ́, é nɔ zán soɖabi. É ma zán jǐ nɛ́. É nɔ zán soɖabi. Amɔ̌ atɔnjitɔ́ sín Sakpata wɔ soɖabi nɔ zán nɛ́, xwéví wɛ nɔ zán nɛ́. Étɛ́ wútu? Jǐ ɖě è bló bó zé wá má nyɔ́ nǔ ɖé d'é mɛ. Ée mǐ ɔ́ wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ. Nǔɖé nyí to mɛtɔn mɛ sín nǔ e nɔ ɖu bó nɔ dɔ́ jǐ. Donc énɛ́ lɔ wɛ nyɛ nɔ zán ná Sakpata nyɛ tɔn. Sakpata nyɛ tɔn mɔ ko nɔ zán ami vɛvɛ. Sakpata atɔnjitɔ́ tɔn, é mɔ zán ami vɛvɛ. É mɔ zán ami vɛvɛ. Étɛ́ wútu? Ɖó kanbyɔ́ wɛ jɛ xó. Ɖě mi kan xó byɔ́ mi ɖo hɔnto, un ɖɔ ná mi ɖɔ fá ce jí é ɖe. É jɔ mì, é hɛn mì wá gbɛ wɛ. É ba ɖɔ mlɔ sɔn lɔ̌n mɛ gbɔn wɛ Sakpata ɔ́ xo dó we dó wá te. Donc fá ce kpódó mi á mɔ fí din o, Sakpata, Ogǔ, Lɛ̌gba ɖe fí, ma mɔ ami vɛvɛ ta ná ɖi kpékpé. Nǔ wa nú nyɛ tɔn yě lɛ́ɛ ma nɔ zán ami vɛvɛ. Fá ce jí wɛ yě ɖe bɔ un hɛn wá. Donc su wɛ nyí ná mì. Un si wá ɖó ɖěvo lɛ́ɛ bɔ è zán ami vɛvɛ, amɔ̌ yě lɛ́ɛ fá ce jí sín vodún lɛ́ɛ wɛ. Sɛ́ ce sín vodún lɛ́ɛ wɛ bɔ un ɖo sinsɛn. É ba yi ɖɔ to sɛ́ towe mɛ a ma nɔ zán ami vɛ. Eyo. Ɖě a ma ka nɔ zán ami vɛ, vodún ɖo sɛ́ towe mɛ ma ka zán ami vɛ. A si gán wá yi ɖěvo lɛ́ɛ. Bo zán ná. Bo zán ná. Amɔ̌ ɖě ɖo fá ce jí, sɛ́ ce jí lɛ́ɛ ma gán zán ná. Ma gán zán ami vɛ. É nyɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Mǐ nɔ mɔ ɖɔ mlɔ vodún, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ vodún lɛ́ɛ sín xó. Xó lɔ lɛ́ɛ nukúnnú jɛ nǔgo lɛ́ɛ ma nyí ɖokpó lɔ. Mɛ lɛ́ɛ nɔ ná nukúnnú jɛ nǔgo yětɔn dó alɔkpa alɔkpa. Dǒ xia tɔn jɛ tɔn nyɔ́ nɔ mlɔ ɖě zɔn fá tɔn mɛ dó wá wɛ zɔn dó gbɔn mɔ̌. Ɖó é mɔ mɛ dó kíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ ná ɖɔ ǎ. Mǐ ka nɔ mɔ fí ɖé mɔ Sakpata nɔ kɔ ami d'é jí, bɔ Sakpata élɔ́ ma ka nɔ yí ami vɛ, étɛ́ wútu lɛ́ dó nyí mɔ̌? Bé é sɔ́ gbɔn vo ná ɖě wɛ, vodún ɖě ma gbɔn vo ná ɖě. Nǔ e to gǒdo ná lɛ́ɛ wɛ è nɔ ná tunwun, è nǎ mɔ nukúnnú jɛ é go. É ná cɛ ná gbǎ wú ya ce. To flɛ́n, mǐ mɔ ɖɔ avɔ lɛ́ɛ lɛ́ dó e, lɛ́ dó e, lɛ́ dó e. Azɔn tɛ́ wɛ yě lɛ́ to wa ɖo? Avɔ ɖé wɛ mǐ nɔ ji han ɖé ɖo Sakpata kɔn mlɔ ɖɔ: Zoji wlánwlán ɖíe, dá zoji wlánwlán ɖíe. Ɛhɛn, ohan lɔ ɖě mi ji ɖe fí e tunwun etɔn mǐ ná ná ɖó xó ɖé mǐ kanbyɔ́ ɖ'ayǐ, xó ɖé mǐ kanbyɔ́ mǐ ɖ'ayǐ bɔ mǐ dó ké han lɔ. Xó ɖé ɖɔ wɛ han lɔ te mɔ̌. Xó ɖé, nǔ ɖé zɔ́n bɔ avɔ couleur couleur ɖo Sakpata wú. Vodún ɖé bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ é nɔ wlán. Ye mlɔ mɔ̌ jɛ Sakpata wú gidigidi. Wlán wlán wɛ. Ye mlɔ mɔ̌ jɛ wě tɔn. É kpɛn ní é ná lɛ wǔ ná si fí din. Mǐ mɔ nyɔ̌nu mɛ lɔ, ye ná wlán, é sin súnnu, é sin ye ná nɛ ozɛn. Ye ná wlán kpó nǔ couleur couleur vovo atɔn abǐ ɛnɛ kpó. Cóbɔ un gán lɛ mɛ lɔ. Mi kan flan ní ɖɔ é nɔ é yá jɛ bɔ é zé ɖé xlɛ́ we lě ní a mɔ wlánwlán mɛ, a mɔ ɛ ɖe. É nɔ zé ɖé dó ya mɛ. É nɔ zé ɖé dó xia mɛ. Ní jló é ná xlɛ́ we kpódó ɖagbe tɔn kpó. Ní a ka sɔ́ mɛ ɖé ba dó kɔn ba ma mɛ. Ní é xlɛ́ ɖé we, é ná nyí tagba ná we. É ná nyí tagba ná mɛ. Ɛhɛn. Bó zɔ́n mǐ nɔ mɛ ɖé mǐ ná lɛ ná mɛ ɖé, mǐ nɔ, è nɔ wlán mɛ lɔ. È nǎ wlán mɛ lɔ bǐ hwɛ̌ cóbó lɛ. Bé avɔ ɖé flɛ́n azɔn mɛ wɛ avɔ lɛ́ɛ te. Nǔsísɔ́ étɔn nɛ́, avɔwú tɔn nɛ́. Nǔsísɔ́ étɔn. É wú nɛ́. Mǐ mɔ só ɖo fúnɛ ta ga nɛ́. Kanlin ɖě nɔ ɖu lɛ́ɛ nɛ́. Ní ɖu lě wɛ mǐ nɔ zé dó flɛ́n. É ɖu, è nǎ zé to bɔ è nǎ nyɔ́ ɖɔ é ɖu nǔ. É ná cɛ mi. Mɛ ce TPC Plus yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ kpo to nukɔn yi to nǔwiwa mǐtɔn mɛ. To Atɔnjitɔ́ sín hwɛndo mɛ, to Kiɛsá, to Kánɖó e basi Sɛmɛkpójí tɔn mɛ. Ényí ɖɔ mǐ to éyɛ́ lɛ́ɛ kpo ɖɔ ná mi, mi dó ɖó nukúnnú jɛ nǔ go dó gbɔn nǔmɛsɛn e tíin to hwɛndo lɔ mɛ Atɔnjitɔ́ tɔn mɛ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n mǐ tíin to fí. Mǐ ka to xó ɖɔ dó vodún Sakpata jí, azɔnwanɔ. É ɖu gbɔ̌ gban bó yí ɖokpó sín gbe. É gbɛ́ 31 ɖé kpo lɛ́ɛ ɖu ma é mɛ, é mɛ mi lɛ́ɛ ɖu. Ó na wɛ étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌, étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ mǐ dó nɔ xí wɛ ɖó mǐ ó to nukɔn yi to nǔ walɔ mɛ. Nǔɖé nɔ ɖu lɛ́ɛ mi lɛ́ ná mi. Sónu. É vɔ nɔ zán kokló wlánwlán. Kokló ɖě wlán é nɔ zán. É nɔ zán sónu, é nɔ zán agě ɛnɛ nɔ. É nɔ jɛ bɔ è nɔ ná ɛ nyibú. Xúxlɔ́n ɖě a ɖo sín nǔ ǎ. Xúxlɔ́n ɖě a ɖo sín nǔ ǎ. É sɔ́ nɔ ɖu gbɔ̌. É nɔ ɖu ahwanlɛ́n. Nǔɖé a xúxlɔ́n ɖě a ɖo sín nǔ ǎ ná Sakpata. Étɛ́ lɛ́ɛ ka vɛ́ Sakpata? Ɖó nǔɖé è nɔ ɖu, nǔɖutɔ́ to nǔ ɖu, nǔ sɔ́ flɛ́n sɔ́ vɛ́. Ɖó mǐ ɖɔ gɛnɛ nɔ wó flɛ́n din, ɖó gɛnɛ to gɛnɛ mɛ. O Sakpata mlɔ wa han nú gban. Ɖó wú nɛ ma, ɖó mǐ ɖɔ gɛnɛ nɔ. É ná ɖu gɛnɛ flɛ́n din. Gbɔ é nɔ zán, é nɔ zán han. Ní è ɖɔ gɛnɛ mɛ. Oxwé ɖě gbe tɛ ɖě ma nyɔ́ bɔ han ní byɔ́. A ma byɔ́. Oo, é mlɔ wa han nú. Mlɔ wa han si ɛ. É vɛ́ tawun. É vɛ́ tawun. É yá mɔ̌ zɔ́n mi. Sakpata mlɔ wa han nú. Un ko ɖɔ ami zán ɖé ɖɔ Sakpata nyɛ tɔn mlɔ zán ami vɛvɛ. Ami vɛvɛ, mi ɖɔ mɔ̌ la yɛ. Nǔɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ Sakpata mlɔ zán hweví, otúnví, asɔn. Nǔɖé vɛ́, souvent é nɔ vɛ́ vodúnsi sukpɔ́ sukpɔ́. Sakpata mlɔ gbɔn akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé. Ní a ka ná xlɛ́ súnnu glegbenu, bɔ a fɔ́n a nɔ dó awu agɔn étɔn, é mlɔ yí gbe. Có a nǎ wá Sakpata kɔn, a nǎ ɖe awu, afɔkpa towe a nǎ ɖe, cóbó jɛ gɔ̌n étɔn. Ah, bɛ́ ɖe mi lɛ́ɛ ka ɖo awu mɛ fí din. Eyó, ó sɔ́ kɛ mǐ ɖo azɔ̌ wa mǐ te. É ɖo azɔ̌ wa mǐ lɛ́ɛ. Azɔ̌ wa mǐ te, mǐ te. É nyɔ́, bɛ́ azɔ̌ wa mǐ lɛ́ɛ te. Donc có a ka ná jɛ gɔ̌n étɔn bɔ aza ná nɔ ta we ba ná ba lɔ, ɖě nyɛ nyí hunnɔ étɔn din. Aza hɛn ná nɔ ta mi bɔ ná ɖɔ xó kpé kpo. Ní ka sɔ́ byɔ́ xó ɖěvo mɛ, ná ɖe aza. Lita énɛ́, cóbó ɖɔ xó kpó é kpó. Bɔ un ɖɔ xó fó, ná lɛ́ yi Azajizé xwé. Ɖě Sakpata xó ɖe. Nǔ e vɛ́ lɛ́ɛ, é wún n'i. É ka nɔ ɖe asi? Tawun. Nyɔ̌nu víví nɛ́ tlán. Nyɔ̌nu víví nɛ́. Tawun. Ɛ na asi ɖiɖe xó tɔn. Ma se nyǐkɔ etɔn, yě ɖɔ mɛ lɔ mɛsibatɔ́ ma dó cokoto. Mɛsibatɔ́ ma dó cokoto. É jɛ, é jɛ. Mɛsibatɔ́ ma dó cokoto. Cawlo. É jɛ cawlo. Nya ce wáyi wáyi tɔ́. Nya ce wáyi wáyi tɔ́. É jɛ cawlo cawlo. Atɔnjitɔ́. Siɔ. Ní mǐ ná ɖe asi ɖo Vodún Sakpata kɔn, étɛ́ lɛ́ɛ mǐ nɔ ba yi? Ní Sakpata ɖe asi, bɔ yě ná xo i dó kpá abǐ yě ná lɛ wǔ n'i kpowun. Ní yě ná lɛ wǔ n'i kpowun, é ɖó ama ɖé ama ɖé. Hun lɔ mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ. Hun ɖé dín bɔ mɛ énɛ́ hɛn ná, é ma zán ama, é ka ná kpo kpɛɖé ní dó kpé ɖó ama wɛ nyí vodún. Bi gɔ awo ní jɛ ná kpɔ́n. Gbɛtɔ́ ɖé dín, hun ɖé dín bɔ é hɛn ná zán, mɛ lɔ ná nɔ ma zán ama bó ná ɖɔ mì lɛ Sakpata si. Sakpata ka jínjɔ́n ayǐ ɖó ama jí ɖó ama wɛ nyí vodún. Ní a ná lɛ hun si ama ma kpé, é ná kpo kpɛɖé ní dó kpé. Donc é ɖó ama ɖé ama ɖé ama ɖé bɔ é ná dɔn cá, bó ná dó lɛ mɛ e ján lɛ wǔ étɔn ná. Mɛ e ka sɔ́ jí kpá étɔn, ní mɛ lɔ nyí asi étɔn kpowun, é ɖó ɖě e nɔ ba yi ɖó. Ní mɛ lɔ sɔ́ nyí hunnɔ étɔn, é sɔ́ ɖó ɖě e ná ba yi ɖó. Ée mɛ lɔ nyí asi étɔn nɛ́ e nɔ ba yi gbɔn. Mɛ lɔ nyí asi étɔn, yě ná xo e dó kpá. Sun ɖě vodún lɔ byɔ́ wɛ é ná nɔ kpá ná. É ná nɔ hun kpá mɛ. Nǔ wɛ mǐ nɔ ɖɔ ɖo wěmɛ kan mɛ. Ná sun nɛ̌ mú mɔ̌? É gán bló sun 3. É gán bló sun 2. É gán jɔ bɔ é ná bló xwe 1. Ɖě byɔ́ ɖó wɛ. Ɖě vodún lɔ byɔ́ ɖó. Ɖě mɛ lɔ lɔsú agbɔ̌ étɔn ka tíin ɖó, é ma nyí ɖɔ ná ɖo fí bɔ mɛ ce lɛ́ɛ ná xo kan. É hɛn ná hɛn mɛ lɔ dɛn. Amɔ̌ ní xó étɔn lɛ́ɛ bǐ sɔgbe bɔ vodún lɔ yí gbe, é ná bló sun 1 sun 2 é ná ɖe tɔn. Ní vɛ́ nyɔ́ afɔ lɛ́ɛ ɖe, bó se vodún étɔn sín gbe, ɖó vodún ɖokpó ɖokpó ɖó gbe étɔn bó nɔ dó. Sakpata ɖó gbe étɔn. Sakpata ɖó gbe étɔn ma. Dó gbe Sakpata tɔn ma. Oyo, Sakpata sín gbe mlɔ dó gidigidi ma. Yi bo dó gbe dó gidigidi. Yo, Sakpata gbe ɖě jló é wɛ é nɔ dó. É jló é din é ná dó maxi gbe. Sakpata ná dó gɛngbe, é ná dó fɔngbe céɖécéɖé. É ná dó anago, gbe ɖě Sakpata hɛn wá wɛ é nɔ dó. É nyɔ́. Hun Atɔnjitɔ́. Siɔ. Vodún ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖɔ é jɛ mɛ jí. Bɔ è nɔ mɔ ɖɔ vodún é jɛ mɛ jí. Sakpata é to ali énɛ́ jí ka? Sakpata nɔ xo asi mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ nɛ̌ é ka nyɔ́ gbɔn ɖɔ é jɛ mɛ jí, é jɛ Sakpata é jɛ mɛ jí? Sakpata wá asi étɔn jí, ní a nyí Sakpata mɛ bó nyí vodúnsi bɔ a yi sínsín, a nyí ɖɔ Sakpata é sɛ wá asi étɔn gɔ́n. Tɛ dó ya tɛ ná mɔ vodún nyɔ́ ɖɔ wɛ. Ɖě jɛ asi étɔn jí. Ninɔmɛ ɖě mɛ lɔ ɖe ɖ'ayǐ ma sɔ́ nɔ ɖo ninɔmɛ énɛ́ nɛ́. Nɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ná cí? É hɛn ná é ɖo ayǐjínjɔ́n. É hɛn ná é ná fɔ́n bó dó kɔ do. É hɛn ná lɔ́n yi jǐ ɖo mɛ mɛ bó ná byɔ́ sin étɔn. É hɛn ɖě zé lě kpɔ́n é ná dó han étɔn. É ɖo ɖě alɔ ɖě jló Sakpata wɛ nɔ gbɔn bó nɔ wá. É mɔ nɔ gbɔn alɔ ɖokpó jí dó nɔ wá. Bé hɛn dín ka yi han étɔn ní bɔ ná se. Han étɔn a? Mi yó ji zaazo ji, mi yó ji han étɔn ɖokpó. Han étɔn ɖɔ ɖě mi ji ɖi lɔ gbɔn ɖ'ayǐ nyɔ́ ɖɔ zan ji ɖěvo. Nya ji ɖěvo a? Ɖó han sukpɔ́. Ɖó nyɛ zɔn mɛ lɔ jí lě, é ná ké han ɖé ján wɛ. É ná ké han ɖé a? Kícɛ kícɛ. Kícɛ kícɛ, mɛ ɖagbe wɛ ko ja, azɔn ɖo xwé mɛ ce wú ɖagbe wɛ ko ja. Kícɛ kícɛ, mɛ ɖagbe wɛ ko ja, azɔn ɖo xwé mɛ ce wú ɖagbe wɛ ko ja. Kícɛ kícɛ, mɛ ɖagbe wɛ ko ja, azɔn ɖo xwé mɛ ce wú ɖagbe wɛ ko ja. Kícɛ kícɛ, mɛ ɖagbe wɛ ko ja, azɔn ɖo xwé mɛ ce wú ɖagbe wɛ ko ja. Osin ɖo xwé mɛ ce wú mi bo tɔn wá bó, ahan ɖo xwé mɛ ce bɔ mi bo yi wá bó. Osin ɖo xwé mɛ ce wú mi bo tɔn wá bó, ahan ɖo xwé mɛ ce bɔ mi bo tɔn wá bó. Kícɛ kícɛ, mɛ ɖagbe wɛ ko ja, azɔn ɖo xwé mɛ ce wú ɖagbe wɛ ko ja. Kícɛ kícɛ, ɖagbe ko ja. Ní Sakpata azɔn wá ná ɖo ayǐsínsín ɖo xwé ɖé gbe, ɖagbe ná byɔ́ xwé gbe ján wɛ. Kícɛ kícɛ, ɖagbe ko ja. Azɔn ɖo xwé ɖé gbe. Azɔn, avodún lɛ́ɛ to azɔn nyí. Wɛ azɔn wǎnnɔ. É nyí azɔn gidigidi. Azɔn wǎnnɔ to xwé ɖé gbe, be ɖagbe ko ja. Ényí ɖɔ mǐ to yɛ lɛ́ɛ kanbyɔ́, mɛ e kpíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ wútu wɛ. Ɖó yě ná ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ lɛ́ɛ go, wá mɔ sísó sísó yětɔn. Mǐ kpo nukɔn yi to vodún Sakpata lɔ mɛ ɖó wú lɔ hwɛ tíntán jí wɛ mǐ jɛ to nǔwiwa mǐtɔn égbé tɔn kɔn. Mǐ mɔ sin ɖé ta lɔ è nɔ lɛ wɛ kabǐ? Sin étɔn wɛ. È nɔ lɛ. Étɛ́ è nɔ hɛn mɛ ká bɔ è dó nɔ? Ɖěe gbɛtɔ́ wá fí din, bɔ a jɛ gɔ̌n étɔn bó ɖɔ xó n'i, bɔ mɛ lɔ problème ɖě mɛ é ɖe, é hɛn ná yí gbe ná ɖɔ sin émítɔn ba. Mɛ lɔ ní lɛ, mɛ lɔ ní nu. Xoxónɔ wɛ a, mɛ e azɔn jɛ wɛ a, mɛ e ɖó problème ɖé kpékpé alo é ná ɖɔ a ní bo mì gbɔn xwé towe gbe. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma ɖe bó ná blɛ́ we ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn. Wɛ nyí sin étɔn. É nɔ jɔ. Sakpata lɛ́ kpo jɔn ɖó sin zɛn dó ta kabǐ? Sakpata Atɔnjitɔ́ tɔn, é kpo ɖo sin zɛn jí. Sinnuzɛn tɔn nɛ́, é kpo ɖo sinnuzɛn jí. Bɔ é ná tlɔ́n sinnuzɛn jí wɛ kabǐ? É tlɔ́n sinnuzɛn jí wɛ ɔ́, su lɔ ná jínjɔ́n ayǐ bǐ kpligidi. Ɖó xwé gbe kabǐ hɔnto? Oo, xwé gbe. Sakpata ma nɔ nɔ hɔnto gbo jí, è nɔ ɖó tɛnmɛ n'i tawun. É ma wɔ tɛnmɛ tɔn, é ma wɔ yi, tɛnmɛ tɔn kpo bɔ é ná gbɔ yi. Tɛnmɛ tɔn kpo é ná gbɔ yi. É nyɔ́, oxá e to e ji lɛ́ɛ. Okpo étɔn ɖě è nɔ zé fun ahwan ná lɛ́ɛ nɛ́. Ahwan ɖě tɛ́ nyǐkɔ è nɔ fun? Bó xa, bó xa. Ní é ɖo asi étɔn jí, asi lɔ ná zé hɛn alɔ nu. Ɖě wá asi jí, é ná hɛn alɔ nu. Mɛ ɖé wá nukɔn étɔn bɔ é mɔ ɖɔ azɔn ɖé to wǔ étɔn, é ná fɛ wútu nɛ́ ná. É ná jɛ din bɔ é ná tɔ́n mɛ ɖěvo ɖo fí ɖěvo bɔ é ná ɖɔ Atɔnjitɔ́, é ma nyɔ́ mɛ lé, mǐ ba do ná é ɖɔ Sakpata, Sakpata kpo towe a ní hɛn bó wá mɔ. Bɔ ní a jɛ ya hɛn kpo lɔ, bó hɛn sin étɔn, bó hɛn avɔ étɔn, a jɛ dɔn, a ná sá sin lɔ amɛ lɔ, bó yí kpo lɔ dó fɛ wútu nɛ́, bó yí avɔ lɔ dó fɛ wútu nɛ́. Ma ɖi ɖɔ mɛ lɔ ma ba kpɔ́n gbɔ kpo a. Ényí ɖɔ yě gbɛ yí sin lɔ bó nɛ. Bó sá gbɔn wútu nɛ́ bó nɛ kpɛɖé. Bó zé oxá étɔn lɔ bó fɛ wútu amɛ lɔ, bó yí Sakpata sín avɔ lɔ, bó fɛ wútu ná mɛ lɔ ná. Ma ɖi ɖɔ mɛ lɔ ná ba kpɔ́n gbɔ kpo a, é ná mɔ nǔɖé dín tí é ná mɔ. Atɔnjitɔ́, mi ka ɖo vodún nǔmɛsɛn lɛ́ɛ gɔ́n din fí e mi ná dó ɖɔ é ba yi xwe nɛ̌ mú mɔ̌? Ɖo Sakpata kpódó Ogun kpó sín tɛnmɛ, ní ná ma ná ɖɔ é lɛ́ɛ tɔn bɔ ma ná ɖó lǎ lo, un ko é lɛ́ɛ sín kan xo din, ó ba yi xwe 5. Bó dó go. Mi ná kan xó ɖé byɔ́ mi, xó tɛ́ mi ná kan byɔ́ mi? Ɖó mi nɔ mɔ ɖɔ fí lɛ́ɛ tíin bɔ nyí ɖɔ súnsi lɛ́ɛ nɔ to vodún lɛ́ɛ jí bó nɔ to vodún lɛ́ɛ sɛn mɔ̌ bó nɔ nyí hunnɔ étɔn. Mi lɛ́ɛ ka ba nyí nyɔ̌si e. Mi ka nɔ ɖɔ ɖo xó mitɔn mɛ lɔ, gbé é ka jɛ nyɔ̌si ní yi nǔ lɛ́ɛ kpó kplɛ́ kpó kɔn ya. Vodún ka sɔ́ ní ɛ, mi lɔsú ka sɔ́ ní ɛ, to nyɔ̌si nyí nɛ́. To ali énɛ́ ɔ́ jí nɛ́ mi nɔ ba yi gbɔn? Oo, ali énɛ́ jí, ní a nyí nyɔ̌nu bó ɖo vodún kɔn, mi kan flan mɔ bɔ a mi nɔ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ alɔ, ní alɔ kpo gúdo yi ná we, é ná vɛ́ wǔ ná we kpɛɖé. Ní alɔ wá yi gúdo, a ɖó mɛ e ná nɔ nɔ fínɛ́ ná we. Donc sɔ́ xwe ɖé jɛ xwe ɖé din, Atɔnjitɔ́ wɔ ma sɔ́ nyɔ̌nu ba. Ma sɔ́ nyɔ̌nu ba. Eyo. Fínɛ́ wɛ é ɖá mi lójú bɔ un ɖo vodún ce lɛ́ɛ kɔn. É ba ɖɔ Atɔnjitɔ́ din ye mɔ ní súnsi mɔ. Súnsi glegbenu. Ó ma nyɔ̌si. Owó. Ahan, ɖó nǔ e ka mi tlɔ ɖó mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ yě nɔ dín tlíntlín do. Yě ka dín tlíntlín do hwɛ yětɔn hwɛ́n. Ɖó azɔn ɖé kɔn wɛ mǐ te, mǐ ɖó ná ná nǔkplɔ́nmɛ jɛ nǔgo élɔ́ sú wɛ ɖé lɛ́ɛ to yi gbɔn. Yě ná ɖɔ ǎ, mi kpɔ́n, mi nɔ mɔ vodúnnɔ súnnu lɛ́ɛ, bɔ súnnu lɛ́ɛ ɖo vodún sɛn, bɔ è ka nɔ ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ tíin jlɛ̌ ɖé mɛ bɔ nyɔ̌si ma gán sɛkpɔ́. Nawɛ gán ba yi gbɔn bɔ é tɔn ná syɔ́ ɖiɖe súnnu tɔn nɔ syɔ́ ɖó. Xó lɔ wɛ zɔ́n mǐ ɖo kan énɛ́ lɔ byɔ́ mi. É ba ɖɔ Atɔnjitɔ́ din mǐ mɔ ɛ. Súnnu glegbenu wɛ te, é ma nyɔ̌nu wɛ ɖo te. Bɔ nyí ɖɔ mɔ̌ lɔ mɛ lɛ́ɛ ka tíin to tɛ́ ɖagbe ɖagbe tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ tíin bɔ mǐ zé ɖó te ná dó gǎn nɔ gɔ́ alɔ ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dó gbɔn vodún nǔmɛsɛn mitɔn lɛ́ɛ sín ali jí? Oo, ɖagbe ɖě ɖo te bɔ mǐ hɛn mǐ ná gɔ́ alɔ ná gbɛtɔ́ lɔ nyí ɖɔ ní a nyí vodún hunnɔ, ma jɛ vodún kɔn bó ɖɔ nyanya mɛɖé tɔn ó. Ma xo ɖɛ nylankan dó vǐ, ohunví wɛ a, xɔ́ntɔn sa. Yɛ fúnnu byɔ́ ɖagbe towe. Ní mɛ lɔ nyɔ́ zán, é ná mɔ ɖagbe tɔn zán. Ní mɛ lɔ ma nyɔ́ zán, aho, é ma sɔ́ kan yɛ. Vodúnnɔ mlɔ ɖo, é mlɔ ɖo vodún mɛ, é mlɔ cékpe mɛ. Nú ɖě ɖɔ ɖagbe mlɔ ɖɔ nyanya. Ní a fɔ́n ɖagbe a ná nɔ byɔ́ ná gbɛ lɔ. É kpɛn togán ɖě to lɔ jí a ná nɔ xo ɖagbe ɖɛ hlɛn. Nǔɖé ɖě nɔ mɔ ɖo vodún kɔn, ɖagbe ɖě ɖo vodún kɔn bɔ é ná má ná gbɛ lɔ n'i. É ba ɖɔ mɔ̌ lɔ, mɛ e ɖo vodún kɔn ɖó ná nɔ tɛ́nkpɔ́n mlɔ ɖɔ nǔ ɖagbe sɔ́n onu étɔn mɛ. É nyɔ́, mi ɖɔ nǔ dó mi. Bɔ ényí mi fɔ́n na wɛ mi nɔ kpé go blɔn sɛn gbɔn? É nɔ jɛ kɛkɛ ɖokpó ɖokpó wɛ mi dlɔ́n ná nǔɖuɖu ya, abǐ mi dlɔ́n xo ɖɛ nɛ́ ya, kabǐ ɖó azǎn azǎn bɔ mi nɔ yi dlɔ́n wa nú Sakpata tɔn? Ɖó Sakpata kɔn mǐ gbɛ xó ɖɔ tó. Sakpata ma ɖó azǎn azǎn. Un ɖó ami zán ɖé ɖɔ alɔ ɖé a hɛn vodún towe ná sín gbe wɛ é ná se ná we. Donc é nɔ jɛ bɔ xwé gbe fí Atɔnjitɔ́ nɔ fɔ́n ɖo 3 heures, é jɛ nɔ fɔ́n ɖo 4 heures. Bó nɔ ní ma nyí kpósúzán nɔ bɛ́ sɔ́n dɔ̌n, ou bien nɔ wá bɛ́ sɔ́n fí. Bɔ xó ɖé un ɖó ná ɖɔ bǐ kpó Sakpata kpó bó ná ɛ sin étɔn, bó tá sigá étɔn nɛ́, bó dó nǔ dó nɛ́, bó gbɔn mɛ e kpo lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó jí. Donc Sakpata wɔ ma ɖó azɔn ɖé, azǎn ɖé kpékpé, azǎn lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí Sakpata sín azǎn. Bɔ a wá gɔ̌n étɔn, a ɖɔ xó bó xwlé sin bó xo ɖɛ, bó byɔ́ ɖagbe towe, bó kanbyɔ́ ɖɔ é sɔgbe a, ní é sɔgbe ná yí gbe ná we. Ní xó ɖé ka sɔ fínɛ́, é ná ná we mɔjɛmɛ étɔn, bɔ a ná se. Mi wá contrôle, étɛ́ lɛ́ɛ mi nɔ ba yi, na mi nɔ ba yi gbɔn? Ɖě a wá gɔ̌n étɔn, a xo ta yi. Mi gǎn, mi ba yi dó yɛ tɔn ná mǐ kpɔ́n bó. Ɖě a wá Sakpata kɔn, a ná yi koli jí, bɔ alɔ towe ná yi gúdo. A ná ɖɔ dá nu ce do gǎn xwé byɔ́. Bó jlɔ́, bó nɔ kpoli jí lɔ, bó ná ɛ sin étɔn. Bɔ xó ɖé a ɖó lɛ́ɛ a ná ɖɔ kpó é kpó, bó ná xo ɖɛ ná ovǐ, oxɔ́ntɔn, ohunví, oto lɔ, bó ná ná ɛ sin lɔ. Ɖě a ná ɛ sin lɔ, a ná nyí sigá ɖo gɔ̌n étɔn, a ná tá sigá nɛ́. Ní siga ma dédé, a ná ɛ sin lɔ, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ é fɔ́n a, é ɖésú hwɛ lɔ fɔ́n a. Ní é fɔ́n, é ná ɖɔ we ɖɔ é ná yí gbe we ɖo wɛnsagun étɔn nu ɖɔ émí fɔ́n. Ní é ma ka sɔ́ xwé gbe, é ná ɖɔ we ɖɔ mí tɔ́n. Ní a ɖó xó ɖé, a ní ɖɔ ɖó fínɛ́ nɛ́ mì wá, mì ná se xó lɔ. É ma to xwé gbe. É ná ɖɔ we ɖɔ émí tɔ́n. Bɔ é nɔ nɔ mɔ̌ bó nɔ tɔ́n ka? É nɔ tɔ́n, Sakpata nɔ tɔ́n. Bó nɔ yi. Bɔ nɛ̌ mǐ ná gbɔn dó nɔ nyɔ́ ɖɔ é tɔ́n? Ɖěe a ɖo xwé gbe, a ɖo dɔ̌n din bɔ Sakpata tɔ́n, a ɖo fínɛ́, wǎn tɔn ná gba we zii. Ɖi tɛ́ wǎn, wǎn tɛ́ gɔn mɔ̌? Parfum sín wǎn ɖě mi wá fí din, mi wá ɖo parfum ɖé sín wǎn se. A ná se wǎn tɔn, ou bien siga wǎn ná kpé we. É ba ɖɔ mlɔ é tɔ́n nɛ́. É tɔ́n nɛ́. Ní é ka sɔ́ gɔ, a ná sɔ́ nyɔ́ ɖɔ, a ná se gaz étɔn, a ná se ɖɔ é wá xwé gbe. Ní a jɛ fí bó kanbyɔ́ ɖɔ a, un kan xwé byɔ́ ma gbó ní, a ɖo xwé gbe wɛ, ní é gɔ, é ná ɖɔ a ɖo wǐwá émí ɖe din. Ní é ma sɔ́ fí, é ná ɖɔ a ɖɔ émí tɔ́n. Ní a ka sɔ́ ɖo ayǐmlɔ́mlɔ́ zǎn mɛ, bɔ xomɛ hun mɛ jɛ yi, a ná se nǔ wa égbé tɔn, a ná se cɛ, cɛ. A se. Gbɛ ná, é ná tɔ́n nɛ́. Yi é ɖe nɛ́. Kanjɔ hɔngbó súsú. Sakpata ma besoin hɔntogbó towe có bó ná tɔ́n nɛ́. Eyɔ, é ná cí ami. Mɛ ce TPC Plus ɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ sɔ́ vɔ nǔ ɖɔ dó mi, bó ná ɖɔ ná mi din fí ɖɔ mǐ ɖɔ xó kpódó vodún Sakpata kpó, hun atɔnjitɔ́ e ná mǐ nukún jɛ ɖokpó étɔn. Vodún ɖě kpo lɛ́ɛ, mǐ ná yi yě jí. Atɔnjitɔ́, vodún tɛ́ sɔ́ bɔ d'é go mǐ gán ɖɔ xó d'é jí ná mi? Ogǔ wɛ ɖo Sakpata gɔ́n. Énɛ́ ɖo kɛ́n ɖokpó fínɛ́ nɛ́. Ogǔ Gbadagli. Akɔwɔ tɔn, ní mi ba ná mlá akɔ lɔ kpɛɖé. Ayǐ nɔ ɖaví, kpo mɛ wutɔ́, é hu ná kpo ma hlɔn. Ali súsú ɖé akɔtɔ́, akɔ fún akɔ ná gbɔn ɛ jí, bó ná ɖɔ hwɛ ma nyí ɖěwatɔ́. É hu ɖo kɛ́n jí bɔ kanjɔ ma yi do, é wa lan bo jó hǐ. Din tlóló din é gbɔn fí hutɔ́. É wa asú bó dó agban ná asi. É yi tɔ́ dé kán ba hwixo tɔ́ví lɛ́ɛ. Étɛ́ dó é ɖó mǐmlá mɔ̌kɔ lɛ́ɛ? Mɛ ɖé wɛ é nyí bó nyí súnsi adǎntɔ́. Ogǔ mi kan flan, Ogǔ mlɔ́ yí chloroquine cóbó nɔ hu mɛ. Wɛ zɔ́n è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ é gbɔn fí din tlóló hutɔ́. Vodún ɖé wɛ bó nyí adǎnnɔ. Bó nyí adǎnnɔ. Agbován sovonu, ayǐ nɔ ɖaví. Donc, é bɛ́ ɖo akɔta mǐtɔn. Akɔ ce nɛ́. Ogǔ énɛ́ din é bɛ́ ɖo Ogǔ, akɔta sín gǔ énɛ́ wú ɔ́. Hɛ̌nnu vodún ce. Hɛ̌nnu vodún mǐtɔn bɔ mǐ ɖó ayi dó flɛ́n. Bɔ na mi nɔ xí wɛ gbɔn. Étɛ́ lɛ́ɛ mi nɔ ná ɛ? Wɔ mɔ nu ahan syɛ́nsyɛ́n ɖě kpékpé. È nǎ ná ɛ jǎ sín bó ná ɛ ahan víví. Ní gan lɔ xo, ahan wǔ nɛ́, é nɔ yí kokló asú asi. É hɛn ná yí asú kɛ́ɖɛ́. Hwetɛ́nu lɛ́ɛ wɛ nɔ yí asú kɛ́ɖɛ́? Hwetɛ́nu lɛ́ɛ? Hweɖé ní nǔ lɔ nyí adǎn sín nǔ bó gbigbɔ we, a hɛn a ná ɛ asú. Ní a ka ba ɖɔ ní mì ná ɛ nǔ ní Jesu ní ná yá wǔ ná mì bléblé, a ná ɛ asú kpó asi kpó. Ní a dín ɖɔ ní ná mì nǔ bléblé, a ná ɛ asú kpó asi kpó. Bɔ ahan víví ná kpé. Mi nɔ se ɖɔ gǔ lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ wá bó nɔ wá dó agǔ ná mɛ ɖé kɔn. Mi nɔ se mɔ̌kɔtɔn? Un nɔ se, atɔnjitɔ́ ma ba yi kpɔ́n. Ɖó nǔɖé zɔ́n bɔ atɔnjitɔ́ ma ba yi kpɔ́n bó ma ka sɔ́ ná ba yi wɛ nyí tɛ́? Ní a ma nyɔ́ ba yi bó ɖe so lɔ ní lɛ́ kɔ ɛ ná kpan nukɔn. Mǐ ka kpɔ́n din, nyí ɖɔ mlɔ mɛɖé ka to awǔvɛ́ mɛ, bó ka ɖɔ mɛɖé tukla dó mi bó wá mɔ mi hun lɛ́ɛ bó ɖɔ nɛ̌ mi ná ba yi ɖó, alɔ tɛ́ mi gán dó ɖu? Alɔ ɖé a ná ɖu ná bɔ mɛ e to tukla dó mɛ, é ná jó mɛ ɖě ɔ́ dó, alɔ énɛ́ sín kan wɛ nya xo. Ɖó mɛɖé ɖo nya we, ní é mɔ nǔ bɔ nǔ étɔn flɛ́ jɛ kɔ́ mɛ, é ní lɔ zé é ná wɔn yɛ mɛ ɖé nya ɛ te. Bɔ a ná gbɔjɛ́, wɔsú mɛ nyatɔ́ ná gbɔjɛ́. Bí azɔn ɖé nyí mǐtɔn é nɔ mlɔ, ényí mɛɖé ɖo mɛ gúdo bó ɖo tukla dó mɛ, Ogǔ hɛn nɔ kpa mɔ̌kɔ lɛ́ɛ. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ gbɛtɔ́ lɔ gán hɛn wá bó ná dó mlɔ yó, un zé ɖé jó ná Ogǔ, ná ní nɔ hwɛn ce mɛ. Nǔɖé mɛ lɔ hɛn ná zé wá, é hɛn ná hɛn kanlin, un ɖɔ kokló xo din. É hɛn ní jló é ná hɛn kanlin, é jló é ná ɖa abɔbɔ, bɔ ami ná kpé, bó ná hɛn ahan víví. Ɖó ní a ná abɔbɔ vodún, nǔɖé e syɛ́n ɖo gbɛzán towe mɛ lɛ́ɛ a ba ɖɔ yě ní bɔ. Wɛ zɔ́n a dó ɖa abɔbɔ bɔ é bɔ ganjí bɔ a dó ná ɛ. A nǎ ná ɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó ná ɛ bó dó jǎ sin étɔn nɛ́. Nǔɖé nyí jǎ sin din mi ɔ́ sú ma dɛn, ma nyí yɔkpɔ́vú. Bó ná kanbyɔ́ ɖɔ nǔɖé mì ná ɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ bɔ é sɔgbe bɔ mɛ e ɖo tukla dó mì mɔ agbɔ̌n to mɛ lɔ sí. Ní é sɔgbe ná yí gbe ná we, ní ma sɔgbe ɖě a ná ba yi gbɛn ná sɔ́ ɖó a we. É ná sɔ́ ɖó a we. Ɔ́ sɔ́ nɔ ɖɔ xó. È kan xó byɔ́ wɛnsagun nɛ́ ná ɖɔ xó. Wɛnsagun nɛ́ ná ɖɔ xó. É nyɔ́. Mi ɖo xó ɖɔ mlɔ lɛgba ɖé sɔ́ flɛ́. Fá lɛgba ce wɛ. Ah, fá lɛgba. Mǐtɔn lɔ sú kpakpa wɛ nɛ́. Bɔ azɔn tɛ́ mɛ ɔ́ te kpódó nǔmɛsɛn ɖé fí lɛ́ɛ kpó, tɛn tɛ́ mɛ é te ná yě? Ma ɖó ná mi zan ɖé ɖɔ nǔ ɖé fí lɛ́ɛ bǐ ɖo fá ce jí a? Fá lɛgba ce kpó gǔ ce kpó wɛ ɖó ná nɔ kpɔ́. É wɛ zɔ́n mi mɔ ɖɔ fá lɔ lɛgba lɔ to Ogǔ lɔ sín akpá. É nyɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mi gbá o. Nǔ e mǐ ná byɔ́ mi din fí é. Mɛ ce TPC Plus yɛ ɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ to nukɔn yi to nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Bɔ un ko ɖɔ ná mi ɖɔ ényí mi to gbe mǐtɔn se, bó ka sɔ́ mi mɔ mǐ bó kpɔ́n mǐ to jlɛ̌ mɛ, mǐ ná nyí ɖɔ Kiɛsá Kɔ́ ɖé nyí mɔ̌ to Sɛmɛ Kpójí kanmɛ, to Jɛfa. Fínɛ́ mǐ te to hunnɔ Atɔnjitɔ́ sín xwé gbe, bɔ ya mǐtɔn é to nǔklúmɔ jɛ nǔgo ná mǐ dó vodún nǔmɛsɛn e tíin to hwɛndo étɔn lɛ́ɛ mɛ fí jí, bɔ mǐ ɖɔ xó dó vodún Sakpatá jí, bó ɖɔ xó dó Ogǔ jí, bó sɔ́ ɖɔ xó Falɛgba yětɔn jí. Mǐ ná byɔ́ sɔn yě si, nǔɖé zɔ́ kpo, étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌, étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ kpo, ali étɛ́ lɛ́ɛ kpo, nǔ tɛ́ lɛ́ɛ kpo fí bɔ mǐ hɛn mǐ ná sɔ́ sɛ jɛ kɔn. Ya ce Atɔnjitɔ́. Mǐ ná gbɔn Axóxó sín xɔ ɖíe. Axóxó sín xɔ wɛ nyí ɖě bɔ dó Sakpatá wú. Dan sín xɔ wú ɔ́, un nɔ hun hɔn énɛ́. Ɖó Fájíjɛ sín dan jɛ́n nyɛ ɖésú bó ɖo fínɛ́. Wɛ zɔ́n un nɔ yá hun hɔn tɔn gidigidi. Amɔ̌ mǐtɔn fí mǐ ná jɛ Axóxó lɛ́ɛ kɔn. Axóxó lɛ́ɛ, mǐ ná jɛ Axóxó kɔn cóbó ná yi Tlɔ́nkunma lín kun ɖé abǐ Afogbɔn. Mi gbɔ mǐ ní kan mi ɖɔ mlɔ́ mi ɖɔ Axóxó to émí de. Axóxó, mi yé Axóxó ɖi vodún bó ɖó ayi bó sinsɛn wɛ kabǐ é sɔ́ ɖó tito ɖěvo kplá dó ná Axóxó? Eyo, ma yí Xóxó ɖi vodún bó sinsɛn. Xóxó sín lɛ̌gba ɖě ɖo fí lɔ, ɖě ji nyɛ kpó wegɔ́ ce kpó, è nɔ fɔ Xóxó sín yɛsu ná mì. Ɖě baba ce kpó ya ce kpó ba yi, ɖě yě bɔ acíɖi káká bɔ Atɔnjitɔ́ lɔsú mɔ fí ɖé bó sín. É wɛ nyi zé, ya ce ɖɔ nyɛ ní zé bó yi sɛn. É ba ɖɔ ɖe Axóxó ko to sɛ́ mitɔn mɛ. Axóxóví wɛ nyɛ, súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó ce wɛ ji. Bɔ din fí e mi lɔ din ɖě mi wá jɛ tɛn mitɔn fí, mi wá zé bó wá to sinsɛn. Bó ɖo sinsɛn. É nyɔ́, to tɛn énɛ́ mɛ, é nyí ɖɔ mɛ ɖé ɖó hudó Axóxó tɔn, bó jló ná wa nǔ to Axóxó kɔn, mi ná bɛ́ ná mɛ lɔ? Nyɛ ná bló bǐ. Étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌, étɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ mɛ lɔ gán ɖó ná e nɔ wa Axóxó lɔ sín nǔ gbɔn? Ya ɖě ji mɛ nɔ ɖe Axóxó sín su ná mɛ ɖo to ce mɛ. To fítɛ́? Ɖo Wěmɛ Akpaɖanu. Akpaɖanu. Donc ní mɛ gbɛtɔ́ wá fí din bó ná fɔ Axóxó sín yɛsu, Atɔnjitɔ́ ná bló nɛ́ bɔ é ma nú ɖokpó ma hwedó. Mi lɔsú nɔ ɖe Axóxó su, mi lɔ ji Axóxóví. Bó wá. Bó wá. É nɔ wá jɔ, mǐ nɔ kan se xó ɖé lɛ́ɛ bɔ nɔ mlɔ́ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ji Axóxó abǐ adɔgo nɔ gblé dó yě bɔ yě nɔ ɖɔ Axóxó wɛ. Xó nǔgbó énɛ́, é jɛ mɔ̌, nɛ̌ é gán ba yi gbɔn? É jɛ mɔ̌, yě ná kanbyɔ́, bó ná ylɔ́ hǒxo ɖě, ɖě tɛ́ wɛ, súnnu wɛ a, nyɔ̌nu wɛ a, we wɛ a? Yě ná kanbyɔ́, bó ná ylɔ́ yě ɖɔ nyǐkɔ tɛ́ mi nyí? Ɖó ɖě gblé lɔ, é sɔ́ nɔ vɛ́ wǔ gán mɛ e to gbɛ. Ɖě gblé. Ɖě gblé lɔ, xó yětɔn nɔ vɛ́ wǔ gán mɛ e to gbɛ. Nyǐkɔ tɛ́ mi nyí? Yě ná ɖɔ nyǐkɔ yětɔn, bɔ è nǎ wá fɔ yɛsu Axóxó ɖiɖe tɔn ná yě. Có yě ka ná ba, yě ná jɔ yě ɖi ɖě Atɔnjitɔ́ hɛn awegɔ́ étɔn ɖó, yě ná jɔ yě lě, bó ɖó tɛnmɛ ná yě, bó fɔ yɛsu lɔ, bɔ ya kpó baba kpó ná yi, bó tɔ́jú, bó hɛn ɖi vǐ yětɔn ɖě yě nɔ hɛn vǐ yětɔn gbɔn, bɔ é ná dó nyí ɖagbe ná yě to hwɛndo yětɔn mɛ. Mi Atɔnjitɔ́ nyí, mi lɔsú mi ji Axóxó? Nyɛ sú ji súnnu awe, nyɔ̌nu ɖokpó. Ɖokpó lě zɛnzɛn. Bɔ nyí atɔn ha ɖokpó lɔ mɔ̌. Atɔn ha ɖokpó. É ba ɖɔ mlɔ́ mi nyí Axóxóví, bó sɔ́ nyí Axóxónɔ. Bɔ é nyí ɖɔ è ɖɔ Axóxó sín nǔwiwa ɖé tíin ɖi fí bɔ è mɔ Atɔnjitɔ́, é ná ba yi ná mɛ bɔ xó ɖé kpékpé ma kpo d'é go. Étɛ́ è ka dó nɔ Axóxó lɛ́ɛ? Axóxó lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ bǐ nyɔ́ ɖɔ mǐ Axóxó lɛ́ɛ, abɔbɔ kpódó ami kpó mǐ nɔ ɖu. Abɔbɔ. Abɔbɔ, ayiví wɛ è nɔ ɖa, bɔ ami nɔ kpé, ami vɛ nɔ kpé kpɛ́ncɛ́n kpɛ́ncɛ́n bɔ é nɔ nyí ayǎjijɛ ná Axóxóví. Axóxóví nɔ ɖu ahan víví, é nɔ nu soɖabi. Nǔɖuɖu ɖé kpékpé ma gló Axóxóví wɔ, sauf han. Aglǔza lan jɛ́n Axóxóví mɔ. Axóxóví mɔ. É nyɔ́. Mɛ yí wǎn ná ce lɛ́ɛ, mǐ ná se jɛ Axóxó sín xɔ tónu, bɔ Atɔnjitɔ́ ná dó Axóxó ɖé flɛ́n xyá mǐ, bɔ ɖěe mǐ ná ba yi gbɔn, mǐ ná to nukɔn yi. Mɛ ce TPC Plus ɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, un sɔ́ vɔ un ɖɔ dó mi ɖɔ mi ní kúdó nukúnzé te dó kpɔ́n nǔ ɖagbe ɖagbe e nyí hwɛndo wuntun ɖi lě e mǐ ko nywɛ́ ɖó, bó ɖɔ nú mi ɖɔ Atɔnjitɔ́ to Jɛfa kanmɛ, to Kíyɛ́sá wɛ mǐ te, to jlɛ̌gǎxwé tɔn mɛ. Mǐ ka ɖɔ mi ɖɔ mǐ ná sɛ jɛ Axóxó lɛ́ɛ sín akpe kɔn, nǎ dó sigǎn se sɔ́n nǔ yětɔn mɛ, nǔ e kpo to Axóxó go lɛ́ɛ è nǎ ɖɔ ná mi. Ya ce, Axóxó lɛ́ɛ sín kpe kɔn ɖé mǐ te. Nǔ ɖé mǐ ka ná kanbyɔ́, ɖó mǐ mɔ ɖɔ fí e mǐ to Axóxó lɛ́ɛ sín akpe kɔn te, nǔ wɛ é tíin mɔ ɖɔ è nɔ wlá axi ná Axóxó, è nɔ dó ká axi ná Axóxó. Étɛ́ ɖɔ wɛ è te bó ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó? Étɛ́ ká dó axi lɛ́ɛ nyí ná Axóxó? Nǔ ɖé ká dó axi nú Axóxó wɛ nyí ɖɔ é tayi ɖi mi wá jlá mɛ lɛ́ɛ ní mɔ nǔ jɛ wútu ce. Ɖěe a fɔ́n bó ɖo awǔvɛ́ se, bɔ Axóxó fɔ́n, é ɖɔ a ní dó ká axi ná émí, a ní jlá émí ɖó ɖagbe jí, mí ɖésú ní jlá we ɖó ɖagbe jí. Wɛ nyí ká dó axi ɖě è nɔ dó axi ná Axóxó lɛ́ɛ. Bɔ ɖěe ka nɔ wá jɔ bɔ mǐ nɔ mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ hɛn ní mǐ tɛ ɖɔ jɛ nukɔn wɛ, ká dó axi ná Axóxó, afɔɖiɖe tɛ́ nɔ ɖe, nɛ̌ nɔ ba yi gbɔn, nɛ̌ sigǎn mɔ ɖɔ mɛ e ɖi Axóxó wɛ é jɛ ká dó axi gbé ná, ninɔmɛ tɛ́ mɛ ná ɖó wɛ ná dó sigǎn nywɛ́ ɖɔ Axóxó sín nǔwiwa ɖi? Ɖo mǐ lɛ́ gɔ́n Wěmɛ sín kanmɛ ɔ́, ɖě mɛ lɔ jló ná dó ká axi ná Axóxó, é ná ɖó ayiví, é ná ɖó teví, é ná ɖó kokló asú asi, é ná ɖó nǔɖuɖu gbadé sín nǔ lɛ́ɛ bǐ, aji nú ajɔ e é ná ɖó omǔ ɖiɖa, bó ka ná ɖó sovɔ étɔn, sovɔ e nɔ zán ɖo to nyɛtɔn mɛ Wěmɛ. Ɖěe é zé ká lɔ bó jɛ axi, è nǎ bló nǔɖuɖu lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé dó oká, ká ɛnɛ wɛ, abǐ cyántɔn, bɔ è nǎ to ɖó gannúgbɛ́jɛ́ ɖaxó mɛ, bɔ é ná zé. Teví kpó abɔbɔ kpó ná ɖ'é mɛ, amivɛ ná ɖ'é jí, biscuit ná ɖ'é mɛ, nǔ lɛ́ɛ ná ɖ'é mɛ. Donc mɛ ɖé nyí ahǒnɔ bó kpé yě, ɖěe mɔ yě, é hɛn ná dó alɔ ká lɔ mɛ, bó yí nǔsɔ́ mɛ bó zé dó nu mɛ bó zé kwɛ́ dó lɔ̌ mɛ. Mɛ e ka jɛ axi é ná gbá sovɔ étɔn ɖó akɔ́nnu, bó zé nǔ bó sín d'é jí, ngbán ayi ní tún dó e, bɔ ká lɔ ná ɖo ta n'i abǐ é ná hɛn ɖó alɔ nu, bó dó byɔ́ axi mɛ. Yisenɔ lɛ́ɛ mɔ yě lɛ́ɛ nɔ ɖe kɔ sɔ́n ɛ wú. Amɔ̌ mɛ e nyí mɛ étɔn é ná nɔ te, bó zé kwɛ́ d'é mɛ, bó zé nǔ ɖo ká lɔ mɛ bó ɖu. Nǔɖé nyí ká dó axi ahǒxo tɔn nɛ́. Dandan jɛ́n wɛ nyí ɖɔ è mɔ ahǒxo ká wá jí è nǎ zé nǔ sɔ́ mɛ bó ɖu ya kabǐ è nǎ ná kwɛ́ d'é mɛ kpowun bó ná jó dó? Ní é ma jló we, a hɛn a ná zé kwɛ́ d'é mɛ kpowun bó wá yi towe. Mɛ ka nyí ahǒxo ká, mɛ zé ahǒxo ká jɛ axi bó to yiyi, é hɛn ná kɛ nu bó ɖɔ xó ná mɛ kabǐ é ma kɛ nu ká dó yi fí e jɛ? É hɛn ná ɖɔ xó. É hɛn ná ɖɔ xó. Mɛ e ná dó gbe bɔ é ná yí gbe ná mɛ, bó zé ahǒxo ká xwlé mɛ e é hɛn xwlé ɔ́, mɛ lɔ ná yí nǔɖé mɛ. Mǐ ka nɔ mɔ din fí ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ hɛn, yě nɔ to yiyi bó nɔ hɛn ahǒxo sín nǔ lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ, bó nɔ ahǒxoví lɛ́ɛ dó akɔ́nnu bó nɔ ɖɔ ahǒxo to nǔ byɔ́ we ɖɔ a ní ná nǔ ahǒxoví lɛ́ɛ. Énɛ́ lɔ nǔgbó jɛ́n, ahǒxo nǔgbó jɛ́n, ɖó é zɔ́n din fí ɔ́, mǐ nɔ mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ nyí ɖɔ yě tɛ mɔ ahǒxo ká wá jí, yě mɔ sɔ́ ɖó kɔ ɖé go mɔ̌ ba, yě nɔ ɖɔ nǔ e nɔ byɔ́. Oo, gbɛ ɖé mɛ mǐ ɖe égbé din, nǔ bǐ wɛ ɖó démarcheur. Démarcheur mǐ ná ylɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ. Ɖó é nɔ jɔ bɔ nyɛ sú nɔ mɔ, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ahǒxo byɔ́ nǔ we. Sɔ ɖé nyí ahǒxoví bó nyí atɔnjitɔ́ ɖó, é nɔ jɛ hwe lɛ́ɛ bɔ mɔ nɔ zɛ wú mɔ nɔ ná. Ɖó kpókpó ma nyí nǔgbó. Nǔbyɔ́ tɔn ɖo vo. Bɔ è nǎ gbɛ́ nǔɖé wa bó ná hɛn ahǒxoví sín forme lɛ́ɛ alɔ nu ma ɖɔ ahǒxo byɔ́ nǔ we. Énɛ́ ɖo to mɛ kpɔ́. É zɔ́n bɔ è ma sɔ́ nyɔ́ mɛɖé to mɛɖé mɛ ba. Xó lɔ nɛ́. Bɔ étɛ́ mi ka ɖó ná ɖɔ mɛ e nɔ zán walɔ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ ná mǐ mɔ ɖɔ nǔ e nyí vodún nǔmɛsɛn bɔ è ɖó sísí bó wlé bǒ ná, bɔ é ka nɔ wá jɛ mɔ̌ wɛ è nɔ to mǎsi kɔn d'é go, ɖó a mɔ mɛ lɛ́ɛ sín ali tó é nɔ ɖɔ yě lɛ́ɛ ní wá jɛ nɛ́, yě lɛ́ɛ ní wá jɛ nɛ́, bɔ è nɔ mɔ ɖɔ ahǒxoví gbé nyǐkɔ hɛn gblé nɛ́ ɖe. Mi ka mɔ ba étɛ́ mǐ ná ɖɔ? Oo, mɛ e to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ba yi lɛ́ɛ, yě to yěɖée hu dó akpo. É nɔ jɛ, é wá jɛ din bɔ kwájiji nɔ sukpɔ́. Nǔɖé ya dó kan wú wɛ ná ɖɔ nǔ to gǔdo ná we. A ma nyí ahǒxoví bó bɛ́ ahǒxo sín ogannú hɛn alɔ nu, bɔ ká d'é mɛ ba ɖɔ ahǒxo byɔ́ nǔ. Mɛ ɖé ján ná we, a ma nyɔ́ nyǐkɔ ɖě nyí bó zé bó ná we d'é mɛ ba zé yi xwé gbe nɛ́. Ní mɛ énɛ́ nyí ahǒxo nǔgbó tɔn bó zé ná we, awǔvɛ́ ɖě ɖ'é mɛ yɛ kpó awǔvɛ́ énɛ́ kpó ɖo xwé gbe yi. Tó nyɛ ná ɖɔ xlán mɛ e ɖo wa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú ɖɔ yě ní ɖyɔ́ wa yětɔn lɛ́ɛ bó dó gǎn bó wa nǔ. Nǔɖé ma wá hɛn mɛ e jɛ tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Oo, atɔnjitɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mǐ gbá wú, bó ka wɛ kpo to nukɔn yi to nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ nɔ se xó ɖé to ahǒxo sín dali bɔ nɔ mlɔ́ mɛ nɔ dó alɔ ahǒxo ká mɛ, yi dó alɔ ahǒxo ká mɛ nɔ jɛ ajo. Xó nǔgbó wɛ xó nɛ́. Ní ahǒxo ká akwɛ́ nú ɖo gɔ̌n tɔn bɔ a fɔ́n a nɔ yi fin d'é mɛ, wa jɔja káká bó kú. Sɔ́ kɛ ma tin. Étɛ́ tó nyí mɔ̌? È nɔ jɛ ajo dó ajotɔ́ a? Eyɔ, oo, mɛ ce TPC Plus yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ kpo to nukɔn yi to nǔwiwa mǐtɔn mɛ. Ná ɖi lě e mǐ ko nywɛ́ ɖó, mǐ bɛ́ sɔ́n vodún Sakpatá jí, bó zɔn mɔ̌ bó jɛ Ogǔde, mǐ ɖɔ ɖěe kú nɔ yi gbɔn, yě tunwun ná mǐ, bó ka sɔ́ jɛ Falɛgba yětɔn jí, hwɛ̌ kpódó amɔ ahǒxo lɛ́ɛ, mǐ ná byɔ́ ya mǐtɔn atɔnjitɔ́ ɖɔ vodún nǔmɛsɛn tɛ́ jló din fí wɛ mǐ ná sɔ́ yi é kɔn to hwɛndo lɔ mɛ, ɖó mǐ lɛ́ɛ mǐ to mimɔ ná yǒ mɛ e to kpíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ wɛ, azɔn nyí mǐtɔn é wún n'i. Étɛ́ lɛ́ɛ kpo mǐ ná jɛ? Fí ɖé mǐ ná jɛ din wɛ mǐ ná jɛ Tlɔ́n Kunmanikun ɖé abǐ Afogɔn. Eyɔn. Vodún Tlɔ́n to xwé lɛ́ɛ kpo fí. É to fí gbangban. Eyɔn. Be mǐ ná kplá mi jɛ kɔn. Mɛ ce TPC Plus yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, ɖi lě e mi ko se gbɔn, bó ka sɔ́ to mimɔ gbɔn, mɔ̌ lɔ jɛ́n ka sɔ́ to yiyi gbɔn. Ɖó mǐ ɖɔ ná mi ɖɔ hunnɔ atɔnjitɔ́ e ɖó vodún tlɔ́n, bɔ é kplá mǐ wá tlɔ́n lɔ sín akpónu. Yo hunví lɛ́ɛ, é ji han bɔ mi se. É nyí ayǎjijɛ ɖaxó bó víví. Din fí e ɖě kpo lɛ́ɛ kpó, é kpo ná hunnɔ atɔnjitɔ́. Hunnɔ atɔnjitɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Ó, yí gbe ná mi. Fí e mǐ wá din, é wú ɖíe. Mi wá tlɔ́n Kǔnmálinkun ɖé Abiyafo kɔn. Ní ná ɖɔ xó ɖé kpékpé ɖo tlɔ́n kɔn ná dó ná mi gblɔn dó tlɔ́n tɔn. Mi ná yí gbe ná bɔ ná dó gbe tɔ́ ce tɔ́ sísí jɛ xá hunnɔgán Zunfá, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Atínzɛ Ahla ɖo Adangbo sín toxo ɔ́ mɛ. Bó ka ná lɛ́ dó gbe xlán tɔ́ ce sísí jɛ xá hunnɔgán Alɔsɛ́, atín ɖo kɛ́yɛ́ bó ɖó yɛtɛn, mɔkan ɖo kplɛ́cɛ́ bó flú xɛ. É ɖo Xɛ́sá sín toxo ɔ́ mɛ. Un dó gbe sɛ́ dó e, ɖó wɛ jí mi bɔ un ɖo atɔnjitɔ́ ɖo fí égbé, bó nyí hunnɔ atɔnjitɔ́. Donc un dó gbe xlán yě, ɖo afɔdo yětɔn mɛ atɔnjitɔ́ ɖé gblɛ́gblɛ́ bó yi. Ɖo tlɔ́n sín akpáxwé, wǔvɛ́ tawun mɛ wɛ un ɖe bó yi mɔ tlɔ́n, bɔ tlɔ́n wá jínjɔ́n xwé gbe kpó nyɛ kpó. Donc tlɔ́n wú ɔ́, é ma nyí acɔ́ nú, é ma nyí fájí sín nǔ bɔ un yi. Awǔtu wɛ gbo mì bɔ un yi mɔ tlɔ́n, bó hɛn tlɔ́n wá xwé gbe. Bɔ é ka zɔ́ gbo adǎn ná mì, é gbo awǔtu ná mì. Bɔ atɔnjitɔ́ ɖo jógúnjógún égbé ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ, un dó kpɛ́ ná amɛgán. Bó dó blɔ́. Un dó kpɛ́ ná amɛgán Kǔnmálinkun. Bó dó blɔ́ kɔ. Un dó kpɛ́. Eyɔ. Mi ɖɔ adǎn e gbo mi bɔ mi dó yi tlɔ́n. É mɛ awǔtu wɛ bɔ mi dó yi tlɔ́n. Ɖě awǔtu wɛ bɔ mi dó yi tlɔ́n lɔ, dandan wɛ é jɛ xá ɖɔ nyí ɖɔ mɛ ɖé to ma nɔ ná mɛ ní yi tlɔ́n lɔ wɛ a, kabǐ é nyí ɖɔ awǔtu lɔ gbɔ ɖě sɔ́ jló mɛ tɔn mɛ dlɔ́n yi? Ɖó mɛ e to kpínkpɔ́n mi din fí lɛ́ɛ ná kanbyɔ́ ɖɔ bé é ma nɔ ná mɛ ɖé din bɔ tlɔ́n jɛ́n ná yi a? Eyo, tlɔ́n yiyi ma nyí jlǒ. Ní a ɖó jlǒ bó yi, ba ɖó jlǒ wɛ a zé yi tlɔ́n ná, ma hɛn sɔ́ yi fífónu. Tlɔ́n lɔsú wɛ nɔ ɖɔ ná mɛ ɖɔ émí ná xo dó mɛ yi xwé mɛ tɔn gbe, bɔ a ná yi ɖó xwé gbe. Jlǒ ma yi tlɔ́n. Bɔ din fí, étɛ́ lɛ́ mɔ̌ ná mi nɔ wa nǔ étɔn gbɔn? Tlɔ́n Kǔnmálinkun ɖé Abiyafo, Papa Plakani, é nɔ zán globisi, é nɔ zán parfum, é nɔ zán poudre, é nɔ zán bougie, nǔɖuɖu étɔn lɛ́ɛ nɛ́. Globisi wɛ nǔɖuɖu étɔn tawun. Ɖó Awusa vodún wɛ. Donc nǔ ɖě tlɔ́n Abiyafo nɔ zán lɛ́ɛ nɛ́. É nɔ zán parfum ga wɛ? É nɔ zán parfum, é nɔ zán poudre, é nɔ zán bougie, é nɔ zán glo. Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí nǔ e vɛ́ vodún tlɔ́n bɔ è ma ɖó ná ba yí nɛ́ kpálíkpálí? Ɖi lě e vodún ɖě kpo lɛ́ɛ ɖó su ɖó, tlɔ́n ɖó su mɔ̌? Tlɔ́n lɔsú ɖó su. Tlɔ́n sín su é gégé. Tlɔ́n, mǐ ɖɔ xó ɖé hɔntogbéjí ɖɔ aglǔza sín nǔ, tlɔ́n mɔ nɔ gbɔn aglǔza kɛ́ gbɔn alɔ ɖé kpékpé mɛ. Tlɔ́n mɔ nɔ ɖu túnví, é mɔ nɔ ɖu asɔn. Ɖo mǎ ɖé lɛ́ɛ tíin tlɔ́n mɔ nɔ ɖu. Tlɔ́n mɔ nɔ ɖu. Tlɔ́n sín xɔ mɛ din jɛ mɔ nɔ byɔ́, ami ɖé kpékpé, nǔɖuɖu sín nǔ ɖé kpékpé mɔ nɔ byɔ́ tlɔ́n sín xɔ mɛ, zɛ glo kpó bougie kpó parfum kpó wú. Bɔ fí e mǐ ka nɔ se ɖɔ mi nɔ hu agbo, nɔ hu nǔ lɛ́ɛ ma? Ní agbo sín gan xo, yě nɔ hu agbo nɛ́, amɔ̌ è mɔ nɔ ɖa kpó jɛ kpó bɔ é nɔ byɔ́ xɔ lɔ mɛ. Yě mɔ nɔ ɖa kpó jɛ kpó. Étɛ́ wútu é dó nyí mɔ̌ ɖó? Étɛ́ wútu kanbyɔ́ wɛ nyí mɔ̌ bɔ è nɔ ná gblɔn dó étɔn mǐ lɛ́ɛ? Vodún ɖé wɛ bɔ é mɔ nɔ wa jɛ nu, é mɔ nɔ wa nǔɖuɖu sín nǔɖé kpékpé. Même ní fí ɖé è nǎ xwlé kókó kpó biscuit, bonbon kpó tlɔ́n ɖe kpó atínsínsɛ́n kpó, kɔ́xo e nɔ ɖó tɛn mǐ ylɔ́ ɖɔ salado. Wiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖo ali ná atɔnjitɔ́ din bó ja ɖo 20, 21, 22. Ɖo mois ɖě mɛ mǐ ɖe, vendredi ɖě ja, hunnɔgán ce ná byɔ́ xwé gbe fí. Donc gan 4 ná xo bɔ è nǎ ɖó salado. Fínɛ́ a nǎ ná nǔɖuɖu kókó tlɔ́n alo biscuit alo bonbon, fruits lɛ́ɛ. Fínɛ́ wɛ a nǎ ylɔ́ ɛ bó ná ɛ ɖe. Mɛ lɛ́ɛ mɔ nɔ byɔ́ xɔ yětɔn mɛ. Bɔ mi ka ɖɔ tlɔ́n din fí e, é nyí vodún ɖé, bó nyí vodún bó ɖó su tawun. Su ɖě ɖó lɔ lɛ́ɛ mɛ, étɛ́ lɛ́ mɔ̌ wɛ nyí nǔ ɖě è nɔ ba yí nɛ́? Ɖó é ɖó ná ɖó azǎn ɖé ján wɛ. Hwelɛ́kpónu ján wɛ è nɔ yi tlɔ́n kɔn. Eyo, égbé vendredi din, yě mɔ nɔ wa azɔ̌ ɖo tlɔ́n kɔn. Vendredi, lundi, yě mɔ nɔ wa azɔ̌ ɖo tlɔ́n kɔn. Amɔ̌ azǎn ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ, a nǎ wa azɔ̌ ɖo kpó tlɔ́n kpó. Mɔ̌ jɛ́n ka lɛ́ ɖe cóbɔ ní xóvívɛ́ ɖé, adǎnvívɛ́ ɖé gbo hunví ɖé bɔ é ɖó problème, ná jɛ fí, ɖɔ xó kpó é kpó. É ɖó ɖě e hunnɔ nɔ ɖɔ kpó é kpó gbɔn, bɔ é ná ɖɔ báyí le báyí le, bɔ hunví énɛ́ ná mɔ kantuntun, bó ná mɔ àlàáfíà ɖo tlɔ́n Kǔnmálinkun ɖé sín akɔn. Yě nɔ sú akpó ná tlɔ́n. Étɛ́ wɛ nyí akpó súsú nɔ mǐ sú akpó égbé? Ɖě mǐ sú akpó, a mlɔ́ ayǐ zǎn mɛ a ná sú akpó. Étɛ́ mɔ̌? Un ɖɔ zǎn kú, mǐ gbɛtɔ́ mǐ nɔ mlɔ́ ayǐ. Ɖě zǎn kú bɔ yɛ sú aji, un ɖɔ a ná tɛ́ vodún towe. A nǎ xo ɖɛ gɔ̌n tɔn ɖɔ mì sú kpó nɛ́. É ná lɛ́ jɛ bɔ ní a ɖɔ mì sú kpó nɛ́, a gbɛ́ ɖɔ mì ma ján mlɔ́ ayǐ. A nǐ jó émí dó. É ján wa azɔn ɖé ɖo xwé lɔ gbe nɛ́, é ján wa azɔn ɖé ɖo hunví ɖé wú nɛ́. Bɔ akpó lɔ nǔvo. Bɔ é ná mɔ̌ bɔ yɛ ná jó e dó bó mlɔ́ ayǐ towe. Òbú ma d'é mɛ. Amɔ̌ é ka ɖo dandan mɛ, è ɖó ná wá dě ɖɔ émí ná sú akpo hwɛ̌. A ná ɖó ná kan xó byɔ́ hwɛ̌. Eyɔ. Mɛ yí wǎn ná ce TPC Plus yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ to xó ɖɔ ná mi ɖɔ tlɔ́n kpétɔ́ ɖě ka lafia to hlɔn atɔnjitɔ́ sín hwɛndo mɛ. Nǔ ɖě nyí ɖokpó mɔ jɛ nǔ go ɖě ka ná mǐ lɛ́ɛ, é wú nɛ́ mǐ to sise nɛ́. Mǐ ná byɔ́ sɔ́n mǐ sí din fí, mǐ nɔ mɔ ɖɔ tlɔ́n sín kpónu é nɔ ɖó alio aga. Étɛ́ wɛ alio lɔ flɛ́n ɖó mǐ mɔ din ɖɔ mlɔ flɛ́n din alio gbɔn aga bo yi. Étɛ́ wɛ alio lɔ nyí bɔ nyí yě tɛ gbá tlɔ́n xɔ è sɔ́ nɔ hun flɛ́n ɖó nuvo? Nǔɖé zɔ́n bɔ è gbá tlɔ́n xɔ è sɔ́ nɔ hun fí énɛ́ ɖó nuvo wɛ nyí ɖɔ étɛ́, tlɔ́n kpódó xɛviɔso kpó ɖó kancícá ɖé. Tlɔ́n kpódó xɛviɔso kpó. Yě ɖó kancícá ɖé. Bɔ jǐ ja hwe ɖé kpékpé nu, é ná kɔn dó tlɔ́n jí, hwe hun, hwe ná mɔ tlɔ́n. Yě gbá xɔ tɔn, a sixú gbá étage, a sixú coulé dalle, ali nɔ gbɔn fínɛ́ ján wɛ è nɔ mlɔ́ sú yi. Tɔn wɛ nyí tlɔ́n sín lɛ́ɛ. Sin ɖó aga, é ɖó ná mɔ aga dó hlán. É ɖó ná mɔ aga dó hlán dandan. Nyí ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ma ka nyɔ́ bo bá yi dalle ɖ'ayǐ bɔ kpó yi tlɔ́n lo. É ná gba ɛ. É ná ɖe ali énɛ́ ján wɛ. Tlɔ́n mɔ nɔ hɔn sú dó. É nyɔ́. É ná cɛ. Mi ka sɔ́ mlá tlɔ́n ɖokpó ɖokpó mɛ, mǐ ná se ɖě mi nɔ mlá gbɔn. Tlɔ́n. Ɖi mǐ ján xo ɖɛ nɛ́ a? É nyɔ́. Ago, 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 be sala malekun, malekun maselu ampa. Ago, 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 be sala malekun, malekun maselu ampa. Pléplé agandagali, papa plakani, madidi aja, madidi ayɔ sika vodun, otlɔn wlɔ mi wlɔ, kpélé tɔxwé gake zole mɛ. Amɛgán kun malínlín kun ɖé, abi afo, tlɔn jǐxɔ́lú doxɔ́lú, tlɔn agbagídí yɛhwe, tlɔn azetɔ́hútɔ́ bǒtɔ́hútɔ́, mǐ ylɔ́ we. Akpémɛ vodún, akpémɛ fyɔ̌, mǐ ylɔ́ we. Un ylɔ́ we bó ylɔ́ ɖo Ajakɔsí ɖanɔ gbɛsɔ́ papa jlá ɖó hunnɔgán ce jí tɔn viají lɛ́ɛ sín nyǐkɔ mɛ, bó ka ylɔ́ ɖo tɔ́ ce tɔ́ Zunfá sín acɛ mɛ, tɔ́ ce Alɔsɛ sín acɛ mɛ ɖe bó ylɔ́ we. Amɛgán kun malín kun ɖé, abi afo, tlɔn dundun mavɔtɔ́. Ní jǐxwé a ɖe, a ná jɛ te bó syɔ́ mǐ. Ní atínmɛ a ɖe, a ná jɛ te bó syɔ́ mǐ. Amɛgán kun malín kun ɖé, atɔnjitɔ́ wá nukɔn towe gan élɔ́ mɛ din, cí ɖɔ cí se ce lɛ́ɛ, tlɔ́n a ná sɔ́ kɛ mì. Tlɔ́n ma lɔn agɔkanníblá mɛ e kpó nyɛ kpó ɖo azɔ̌ wa lɛ́ɛ ó. Tlɔ́n a ná sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Amɛgán kun malín kun ɖé, a mɔ kú a ná sú kú dó nú mǐ. A mɔ azɔn a ná sú azɔn dó. Odǎ ofo a ná sú do yětɔn nú mǐ. Bɔ ayǎjijɛ ní gɔ́ hwɛndo ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn mɛ. Nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ ní hwɛndo lɛ́ɛ tɔn. Sɔ́ afɔ ma ɖɔ kpa yě dó ní gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Tlɔ́n kun malín kun ɖé, abi afo, égbé azɔn élɔ́ wá nukɔn towe, bɔ é ɖo yǐyí we ɖó kan jí. Amɛgán, mɛ e dó afɔ wá bó ɖo yǐyí lɛ́ɛ, taɖagbe ní yětɔn. Tlɔ́n kun malín kun ɖé, hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ ní nɔ jijɔxo mɛ. Yě tlɔ́n fí, yě ní mɔ hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ kpódó àlàáfíà kpó. Mǐ mɛ e gɔ́n yě ka wá, hwɛ ɖésú kun malín kun ɖé gɔ́n yě wá bó wá hunnɔ towe atɔnjitɔ́ gɔ́n, tlɔ́n a ná dó kanmɛ syɛ́n hunsin ɖagbe nú mì. Bɔ azǎn towe ɖě ɖo nukɔn ɔ́ ná nyí azǎn wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́. Tlɔ́n azǎn kpé azǎn ní fɛ́ kpó jijɔxo kpó. Mɛ e ná wlí ali bó wá lɛ́ɛ, yě ní mɔ ali jijɔxo tɔn bó wá. Yě ka lɛ́ wá, yě ní mɔ ali jijɔxo tɔn bó yi hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Tlɔ́n kun malín kun ɖé, wǎ se ɖɛgbe mǐtɔn bó dó acɛ é jí. Un ɖɔ mɔ̌ bó byɔ́ àlàáfíà. Àlàáfíà. É nyɔ́, é ná cɛ ná mi. Mɛ ce lɛ́ɛ, ɖě nɔ mlá tlɔ́n kpétɔ́ ɖě ka àlàáfíà gbɔn, é wú nɛ́ mi se sɔ́n hunnɔ atɔnjitɔ́ sín nu mɛ nɛ́. Mi ná kanbyɔ́ hunnɔ atɔnjitɔ́ ɖɔ étɛ́ wɛ nyí kpɛ́njígán, ɖɔ kpɛ́njígán to tlɔ́n kɔn, azɔn tɛ́ wɛ nyí etɔn? Nǔ e nyí kpɛ́njígán ɖo tlɔ́n kun malín kun ɖé abi afo gɔ́n wɛ nyí ɖɔ étɛ́? É ná jɛ bɔ é ná ján hunnɔ, bɔ hunnɔ ma vo bó ɖo fínɛ́ ǎ, nyɛ ná ɖɔ kpɛ́njígán xo ɖɛ ná mì. Bɔ kpɛ́njígán jɛ kpɛ́n jí, é ná xo ɖɛ á hunví ɖě wá glǒ ɖokpó gbé, bó ná se xó ɖé vodúnnɔ ná ɖɔ, bɔ hunnɔ wá, é ná ɖó gbe nɛ́. Bɔ nǔ ɖě mɛ lɔ hɛn ná bló, é ná ɖɔ wá mɛ lɔ bó ná ɖó gbe á hunnɔ, hunnɔ hɛn ná ɖɔ bǎ yi le, bǎ yi le ná hunví lɔ. Wɛ nyí kpɛ́njígán, mɛ bɔ ɖó mɛ wú hunnɔ tɔn lɛ́ɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ kpɛ́njígán. Bɔ mɛ kpɛ́njígán sigan wá nyí hunnɔ? Kpɛ́njígán é cɔ é ná nyí hunnɔ. Ɖó ní ɖo vodúnnɔ sɛn bɔ vodúnnɔ wá fó nɛ́, ɖɔ é ná yí émí, é ná nyí hunnɔ. Bɔ xɔ́sú ná ɖó tlɔ́n kun malín kun ɖé ɖo xwé tɔn gbe, bó ná sɛn. Mi ba yi gbá ó. To tlɔ́n sín ali jí, mi ná gbɛ́ kan xó kléwún ɖé byɔ́ mi. Nǔwiwa ɖé tíin to tlɔ́n kɔn mɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ sara gbɔ, bɔ nɔ ɖɔ agbo, bó ná ɖɔ xweta. Mi ná tínmɛ ná mǐ kpɛɖé nǔ ɖě sara gbɔ nyí to tlɔ́n kɔn, nǔ ɖě xweta nyí to tlɔ́n kɔn. Mi ná ɖɔ ná mì. Sara gbɔ lɔ sín kan xo wɛ atɔnjitɔ́ ɖé gblɛ́gblɛ́ ɖo ali jí din bó ja. Ɖó ní vǐ towe bɛ́ wěxɔmɛ, é ná dín jɛ xɔ ɖé mɛ bó dín jɛ xɔ ɖé mɛ wɛ nyí sara gbɔ. Ɖě a yí tlɔ́n, tlɔ́n yíyí è nɔ ylɔ́ ɖɔ è dó azan do. È dó azan do. È dó azan do. Ɖě a tlɔ́n azan jí, a dó kpɛ́n do. A tlɔ́n kpɛ́n jí wɛ nyí sara gbɔ huhu. Bɔ vodún towe ná yí ganvɛ́, é ná yí adǎn étɔn. Bɔ bangédé kpó sákla kpó ná jínjɔ́n ayǐ, bɔ é ná hu agbo, gbɔ agbo. Nǔɖé nyí sara gbɔ ɖo tlɔ́n kɔn nɛ́. Tlɔ́n kɔn nɛ́. Bɔ énɛ́ lɔ gúdo xweta ɔ́ lo? Énɛ́ gúdo xweta lɔ, a ná yí hunta. A ná mɔ nukúnnú jɛ vodún lɔ. A ná mɔ nukúnnú jɛ vodún lɔ wú. Bɔ alɔ ɖé hunnɔgán lɛ́ɛ nɔ ɖu ná. Ní a nyí mɛɖé bó ɖó sísí, hwihwɛ́ ta lɛ ayi, hunnɔgán lɛ́ɛ ná ná we alɔ énɛ́. Yě ná flí we, é xlɛ́ ɖɔ a yí diplôme ɖo vodún lɔ kɔn. Wɛ nyí xweta lɔ wú. É ba yi ɖɔ fí a jɛ flɛ́n jɛ so, a ko mɔ nukúnnú jɛ nǔ e vodún tlɔ́n nyí. Yě ma nɔ nyɔ́ vodún yi fó. Amɔ̌ a ná nyɔ́ akpá ɖé. Bɔ énɛ́ ma ka zɔ́n bɔ a ma yi do ná gǎn towe. Ɖó nǔ ná kpo gǎn sí, bɔ a hɛn a ná lɛ́ vɔ́ yí. Ní a ma ka yi do, bɔ gǎn flí we, é ná jó we dó agbǎgbá mɔ̌. É nyɔ́. Mi ɖɔ gǎnvɛ́yí ó, étɛ́ nyí gǎnvɛ́yí to tlɔ́n kɔn? Hǐ ɖé wɛ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ gǎnvɛ́yí, é ma tɔnjítɔ́ mɔ ó, é ma wá tɔnjítɔ́ gún. A yi ɖo ali jí gblɛ́gblɛ́. Amɔ̌ mǐ ná ɖɔ xó d'é go mɔ. Gǎnvɛ́yí lɔ nyí adǎnwanú amɛgán Kunmalínkun ɖé tɔn. Ɖó súnnu sín glegbenu nɔ tɔn yǎyá sán akpa mɛ hí. Gǎnvɛ́yí étɔn e nɔ zé bó nɔ wá bó nɔ yi gbějí ná. Ní adǎn gbo e, é ná dó yi fí ɖé bó yi gbo adǎn, gǎnvɛ́yí lɔ e nɔ zán. Gǎnvɛ́yí tlɔ́n tɔn ɖěe vodún towe yí gǎnvɛ́yí, bɔ hunnɔ ɖé ɖó nǔwiwa din bó dó jǎ we, é ná we tecí, bó ɖɔ a ní wá hun to émítɔn mɛ. Ɖěe a ɖó gǎnvɛ́yí a jɛ yi, a hɛn gǎnvɛ́yí towe, bó jɛ dɔ̌n bó zé ɖó kpɔ́ kpó vodún étɔn kpó, é xlɛ́ ɖɔ tlɔ́n lɔ wɛ ylɔ́ gǎnvɛ́yí lɔ, é xlɛ́ ɖɔ tlɔ́n lɔ kpó yɛ kpó nɛ́ yi nɛ́. Bó ɖo yiyi nɛ́. Tɔn wá jɛ dɔ̌n wá zé gǎnvɛ́yí lɔ ɖó mɛ ɖě ɔ́ sín vodún sín lɛ́ɛ kɔn. Vodún towe wá hun gbé. Mi ɖɔ nǔ dó mǐ gbá ó. Hunnɔ tɔnjítɔ́. É nɔ ɖɔ zogbéjí to tlɔ́n kɔn. Zogbéjí, zogbéjí. Étɛ́ ɖɔ è ɖɔ zogbéjí? Zogbéjí lɔ mǐ ko jó dó hwɛ̌ cóbó byɔ́ xwé gbe. Wɔ to hɔntogbó jí. Fínɛ́ wɛ mǐ nɔ yí kúvítɔ́ lɛ́ɛ ɖe. Zogbéjí lɔ è nɔ ná nǔɖuɖu kúvítɔ́ mɛ e ko kú lɛ́ɛ. Fínɛ́ è nɔ ylɔ́ lɛ́ɛ ɖe bó nɔ xwlé sin yě. Ɖěe hunnɔgán ce tɔ́ ce Sísíjaxá Alɔsɛ́ja, vǐ étɔn atɔnjítɔ́ sín xwé gbe din. Ní yě jɛ hɔntogbó jí, è nǎ ylɔ́ kúvítɔ́ ce lɛ́ɛ bó xwlé sin hwɛ̌ cóbó byɔ́ xwé lɔ gbe. A nǎ ylɔ́ kúvítɔ́ xwɛnu tɔn lɛ́ɛ, hunkponu tɔn lɛ́ɛ, nɔ ce xwé tɔn lɛ́ɛ, bó xwlé sin. Yě lɛ́ɛ ná yí gbe cóbɔ è nǎ byɔ́ xwé gbe. Ní xó ɖé ɖo nǔgbó lɔ, yě lɛ́ɛ nɔ ɖe bǐ tɔ́n, bɔ è nɔ se hwɛ̌ cóbó nɔ byɔ́ xwé gbe. Wú wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ fí énɛ́, fí e è nɔ ná nǔɖuɖu mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖe, è nɔ ylɔ́ ɖɔ zogbéjí. To tlɔ́n kɔn. É ná cɛ ná mɛ. Mɛ ce TPC Plus yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ba yi gbá ó. Mi kú dó mɛkpínkpɔ́n kpó yɛ̌yi kpó. Hwɛndo wuntun égbé tɔn, mǐ wá vivɔnu étɔn bó ka ná ɖɔ nǔ dó mi mɛ e nɔ nɔ nukún mitɔn nɔ te, bɔ mi nɔ kpɔ́n nǔwiwa e to yɛdóxíaxwé mǐtɔn jí lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ mi ba sí gbá ó. Hunnɔ atɔnjítɔ́ sín xwé gbe wɛ mǐ nɔ, to Kiɛsá, to Jɛfa, kán ɖó e ba sí Sɛmɛ kpó jí tɔn mɛ, nǎ dó sigǎn yí nǔwiwa e nyí hwɛndo wuntun tɔn e ba sí, bɔ nǔmɛsɛn e to fí lě lɛ́ɛ, yě dó xia mi káká sɔ́ yi ɖó. É ná cɛ ná mi, mi ba sí. Nɔví mǐtɔn, xɔ́ntɔn mǐtɔn Pascal Xosu, nɔví ji wǎn ná yɔtɔ́ Félicien Bonú, mi dɛ́n Goyi Mathieu, mǐ nɔ kpɔ́ ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ é ná cɛ ná mi.